Cymanu'r bel I mewn! Bas a draws a Owen! A mae'n dwy! Clark ar croesiad i'r cwrt, a'r peniad I gefn y Rwyd! Lewis ar croesiad. Hyfryd. Davies, that's Connor Evans! Ac I gefn y Rwyd gan Sean Cronin. Adam Davies! Yna chi'r hat-trick! Canarfon 6, Llanelli 1. Tom Price, bel ar draws i'r canol, Davies! Bel ar draws I Walters! Shepard, y cyfle yma, Davies wedi wneud sy'n dair! Walters na chi bas, cyfle gwych I Ruben Davies! A mae Davies ar dan! A mae Payne wedi dod â sgôr y gyfartal. Llantastic yn wir, mae'n noson llantastic fan hyn yn Llanelli. Cwestiwn I chi, sawl sian sydd yng Nghymru gyda llaw? Gewch chi'r ateb yn hwyrach, dim ond 2 sy'n poeni ni. Y 2 yma, taith fer lawr o'r M4 I Llansawel, yr holl ffordd I Lanelli. Sdim byd fel taith fer ar yr M4 ar benwthnos gwyl y banc. Credwch chi fi, ond I gyd wedi cyrraedd croeso cynnes fan hyn yn Llanelli, a croeso cynnes hefyd i'r cwmni heno. Nia Davies gyda ni, croeso ato ni Nia. Diolch. Nia yn y fforddi Cymru dan 19 gyda'r merched ond yn gwylio Llanelli a Llansawel heno. Felly Nia, mae dyn ni'r 2 dîm mwyaf newydd fel petai o'r de fan hyn. Llansawel yn esgyn tymor diwetha, Llanelli newydd cyrraedd. Dechrau anodd iddyn nhw, colli 2. 2 gêm sydd wedi mynd, os yna bwysau'n barod ar Lanelli? Ie, mae yna o hyd pwysau dwi'n meddwl yn dod I Gynghrair newydd, ond ie, ti'n gwybod, y Bari 2 ddim, a wedyn di 6-1 ddim yn edrych yn dda iawn. So dwi'n meddwl maen nhw efo pwynt I profi heno, a I fod yn bach mwy cystadleol yn y Gynghrair yma. Ie, mae 6-1 yn teimlo fel canlyniad. Pa mor anodd yw I taro nôl o ganlyniad fel yna? Ie, ond ma'n weithiau ma'n rhywbeth da chi'n gofod, bod yn bach yn syndod a I trio bach mwy galed, a dwi'n meddwl hynna beth maen nhw'n gofod wneud heddiw. Gweithio mwy galed, gweithio gyda'i gilydd, a I trio, wneud o'n anodd I Llansawel I curo nhw. Ie, profi pwynt, dyna fydd Llanelli yn ceisio gwneud heno. A mae da ni wledd ar wyl y banc. 6 gêm heno, 6 gêm prynhawn Dy Llun hefyd. Werth nodi, dim un clwb, mae'n ddrwg da fi, gyda record 100% o ran ennill. Un tîm gyda record 100% o ran colli. Llanelli yw'r ein yn anffodus. 8 heb golli. Cofiwch dim pawb sydd wedi chwarae 2 gêm problemau yn y gogledd ddwyrain o ran cyflwynad y dŵr penwythnos diwetha. 3 ar y brig, Canarfon, Llansawel a'r Bari ar hyn o bryd. Felly fel na mae pethau ar hyn o bryd yn y Gynghrair yma. Ni'n mynd I glywed gan y rheolwyr yn y man. Jyst werth nodi o ran Llansawel, Nia, o'n nhw'n cael amser anodd tymor diwetha. Fe gollon nhw 6 gêm agoriadol. Yw hwnna'n help o ran Llanelli, neu o leia gallen nhw gymryd hynna fel enghraifft o sut mae taro nôl? Ie, dwi'n meddwl maen nhw'n dangos bod o gallu cael ei wneud. Nath nhw'n cael agoriadol quite anodd i'r Gynghrair blwyddyn diwetha, a Sgorio eitha mawr hefyd. So mae'n dangos bod o gallu cael ei wneud. Nath nhw setlo, a maen nhw wedi wneud yn arbennig o dda yn y 2 gêm gyntaf o'r tymor yma. Felly mae gallu cael ei wneud, a mae'n digon o amser. Ie, dyn ni drafod tipyn mwy am y 2 dîm yn y man, ond dewch i ni ddechrau clywed gan y rheolwyr. Felly ni ddechrau gyda'r tîm cartref. Mike Davies, sydd wedi bod yn holi Lee John. Lee, it's been a difficult start for Llanelli back in the Cymru Premier, but nothing like a local derby to kick-start your season. Yeah, of course, and we expected nothing different in the Cymru Prem. I thought last week, even though we lost 6-1, I thought we were good value first half, with a good performance, but local derby tonight, and it's a time to put it right. Now, Britain Ferry took 7 games to get going last season. You can take a lot of inspiration from what they achieved. Absolutely, and that's why I keep reminding the players in there. We can take inspiration from that. A lot of lessons to be learnt, and I'm sure we're going to learn more along the way as well. But hopefully tonight we can start with the right tempo and get the result that we need. Yeah, you conceded from a number of crosses and set pieces last Saturday. I'm sure it's something you've been working on. Yeah, I think we had a crossing and finishing session on Tuesday. But yeah, no, it's
it's certainly been an item that we've been talking about and working on through the week in training. And like I said, we need to put it right tonight. And but we know how difficult the test is going to be. They got certain strengths in key areas, and we have to make sure we put our stamp on the game as well. Lee John, dechrau'n. Diolch. Thank you, mate. Thank you. Llanelli yn barod amdani. Dim fe yw'r unig un sydd wedi gweithio, bod nhw wedi chwarae'n weddol yn erbyn Caernarfon, colli o 6 gol i 1. Yw hwnna'n gallu digwydd weithiau? Ie, dwi'n meddwl, fel nath o ddeud, hanner gyntaf yn eitha cystadleol, ond ar ôl 2 neu 3 gol, mae'n anodd i cadw'r pen fyny. A nath chi weld hynna dipyn bach yn erbyn Caernarfon, ond maen nhw'n gofod bod yn bach mwy gry gyda hynna. A os mae'r gol yn mynd mewn, maen nhw'n dal yn gofod gweithio'n galed i trio cadw yn y gêm. Geri weld rhai o'r goliau nawr y golled na. Gollen o'r gêm gyntaf fan hyn o 2 ddim yn erbyn y Bari, a wedyn Cwrdd yng Nghaernarfon, dim yr ofal yw hyn gyda llaw, os chi ddim wedi gweld y newyddion, Caernarfon ddim yn chwarae'r ofal tymor yma, mae yna waith adeiladu mawr, felly maen nhw'n Llandudno. A hon reit ar hanner amser, na'r pwynt gan Lee John fi'n credu, un i ddim ar yr egwyl, Caernarfon yn sgorio reit ar yr egwyl. Pam ti'n hyfforddi a ti'n gweld y pennyn a'n disgyn, beth yn y byd ti'n gallu gwneud wrth ochr y cae? Ie, mae'n anodd i cymharu 1 i dim i 2 dim, mae'n anodd iawn i mynd mewn i hanner amser gyda neges gwahanol i fod yn onest. O'ch chi'n gofod gweithio llawer mwy galed pan mae'n 2 ddim. Felly mae'n anodd, ond dwi'n meddwl bydd Lee John yn edrych ar y goliau yma a meddwl dyn ni yn gallu gwneud rhywbeth amdano nhw. Oedden nhw'n eitha bler efo sut nath nhw ildio'r goliau, ond eto, maen nhw'n newydd i'r gynghrair, maen nhw'n gofod dysgu, a mae'n cymryd bach o amser i wneud hynna. Eto fel hyfforddwr, pan mae dati rhywbeth penodol fel ildio o giciau gosod, ciciau rydd, ciciau cornel, croesiadau, yw e'n help o ran gweithio arno fe yn ymarfer? Ie, mae'n neud o'n bach mwy o sylw ar beth ydych chi'n gofod gweithio ar yn y training yn y wythnos nesaf, ond fel cicio osod, mae quick wins yn gallu digwydd yna, felly dwi'n siŵr bod nhw wedi bod yn edrych ar hynna wythnos yma. Jyst bod nhw'n ildio'n syth o gic cornel yn erbyn Llansawel. Llansawel wedyn ni, wel am ddechrau maen nhw wedi cael ennill yn erbyn y Seintiau Newydd o 2 gol i ddim wedyn gêm gyfartal yn erbyn Met Caerdydd. Un o'r ser, Ruben Davies, 2 gol yn barod yn y gynghrair. Ni na'r fe gweithio gyda Abertawe yn yr academi, yn cofio Ruben Davies yn tipyn ifancach. Nes i'n gweithio gyda fo'n uniongyrchol, ond dwi'n cofio fo yna yn sgorio llawer o goliau pan oedd yn ifanc hefyd. So, o flaen y gol, mae'n arbennig a chi'n gallu gweld yna yn sgorio yn erbyn y Seintiau Newydd. A wedyn, eto, yn y ail gêm, mae'n dangos bod o'n gyson yn gallu gwneud hynna. Mae'n dangos pan ych chi efo streicer dda, mae'n helpu llawer yn dechrau'r tymor. So fe, mae'n cael 5 hefyd eich sgorio yn tlws y gynghrair, yng nghwpan y gynghrair yn y gemau cyntaf yna. Be sy'n ddifyr, mae chwaraewyr yn gadael clybiau proffesiynol i ddod i'r gynghrair. Mae rhai yn mynd nôl, Callum Demery di mynd nôl o Llansawel i Abertawe. Dwi'n am yn digwydd yn aml. Na, dwi'n cofio Caleb yn Abertawe pan oedd o'n under 10s. Ac mae wedi dod nôl allan o academi proffesiynol, chwarae yn Uwch Gynghrair, gyda yn erbyn dynion, a wedyn mynd nôl, fel ti'n deud, jom yn digwydd llawer, ond mae'n dangos i gyd o'r bechgyn sy'n yn y oedran yna, gallu digwydd eto. Felly, mae'n rhywbeth dda i'r gynghrair a i Caleb hefyd. Mae'n ddifyr gyda Llansawel, tîm y merched yn gwneud yn dda hefyd, tîm y dynion. Dyn nhw'n ofni roi cyfle i chwaraewyr ifanc, mae'n teimlo fel rhywbeth positif. Dwi'n meddwl ydych chi'n gweld hynna gyda'r chwaraewyr yn sgwad Llansawel. Mae yna llawer o rhai ifanc yna, a mae'n rhoi siawns iddyn nhw, a pan maen nhw yn dechrau cael y hyder yna, maen nhw'n dangos beth maen nhw'n gallu gwneud ar y cae. Wel, y dyn sy'n rhoi'r cyfle yna iddyn nhw, ni'n mynd i glywed ganddo fe nesaf, y rheolwr Andy Dyer. Andy, 4 points out of the first 6. You've played against 2 of last year's top 6. Your team must be full of confidence going into tonight's encounter against a struggling Llanelli outfit. Yeah, listen, let's just focus on ourselves for a minute. We've had a good start. It's exactly what the boys have deserved as well. And a tough game tonight, when you say they're struggling, listen, they're adapting just like we were last year. But, for them tonight, it's a big game. It's a big game for us. We're really looking forward to it. Ruben Davies is the star of the show at the moment. That's 5 goals in 3 games in all competitions. He's a real handful. Yeah, he just needed a bed in, which he did through the last 8 weeks, 10 weeks of last year. And he's had a fantastic pre-season, and now the talent is on show. And Sam Snaith and Tom Walters, they seem to be an excellent foil for him.
Yeah, listen, I think all the boys are working really hard at this moment in time, and whatever 11 that are going out there at the moment are doing their best for us. And I'm sure you'll be happy to welcome back club captain Alex Gammon to the starting 11. Yeah, absolutely. You know, Alex is everything that this club represents, and you know, as normal for him, it'll just be getting on with the game and leading his team. And 2 games in 4 days. It is a time for squad rotation. Listen, we'll just focus on tonight and see what it all looks like at the end of the game, and then we'll look forward to what Monday brings then. Andy Dyer, all the best. Diolch. Cheers, guys. Thank you. Mwy o gemau I ddod dros penwythnos Gwyl y Banc. 6 gêm heno, Gwenwch mae nos Wener, digon yn digwydd, 6 gêm hefyd prynhawn di llun. Just o ran gemau heno, werth cael golwg arnyn nhw, gemau blases bob man yn dos e. Y 3 ar y brig, fi'n gwybod bod ni'n gynnar, ond ni yn sôn am Gynarfon y Bari a Llansawel. Dyna'r 2, neu dyna'r 3 sy'n gyda 4 pwynt ar ôl I gemau. Bai Colwyn ddim di colli eto, 2 gêm gyfartal iddyn nhw yn I gemau cyntaf. Met Caerdydd hefyd, 2 gêm gyfartal. A'n drechu'r Cochion yn mynd i'r seintiau newydd. John Disney yn mynd o'i dîm I gartref Pencampwyr. Bydd hwnna'n gêm ddiddorol, a newn ni gadw cysylltiad ar cyfan. Y goliau gyd yn hedfan mewn, wrth gwrs, ar ein gwefannau cymdeithasol hefyd. Cofiwch am hynny. Nes I ofyn yn dechrau, sawl llan sydd yng Nghymru gyda llaw? Dros 630 yw'r ateb, rhag ofn bod chi mewn rhyw quiz dros penwythnos Gwyl y Banc. Wrth i ni weld y tîmau yn barod I gamu i'r cae. Mae ni wedi gadael fi, mae wedi mynd I fyny i'r pwynt sylwebu. Bydd hi wrth ochr Mike Davies, a mae Tommy Morgan gyda ni hefyd yn sylwebu yn Saesneg. Gyda Ifan Gwilym, felly digon yn digwydd fan hyn ar Barc Stebonheath. Pêl-droed byw o Uwch Gynghrair Cymru. Wel, diolch Dylan, a croeso pawb I Barc Stebonheath ar noson hyfryd hwyr yr haf. Mae'r tîm cartref Cochion Llanelli dal I ddisgwyl I pwynt cyntaf ers dychwelyd i'r Uwch Gynghrair. Ond bydd ei gwrthwynebu'r Llansawel arbenni digon wedi curo'r seintiau a sicrhau pwynt yn erbyn y Met, gan godi yr ail safle. Mae'n benwythnos hir Gwyl y Banc a 2 gêm yn 4 diwrnod I bawb, a gwledd o bêl-drod yma ar Sgorio. A ni cychwyn gyda'r gêm ddarbu heno, sef gêm gyntaf erioed rhwng y clybiau Llanelli yn erbyn Llansawel. Ond byddwn ni'n cadw chi ar draws pob un o'r goliau wrth iddyn nhw fynd mewn heno. Ac o ran y tîmau heno, mae Llanelli yn ei 3 newid i'r tîm gollodd yn drwm yng Nghaernarfon. Mae Tristan Jenkins a Bradley Gibbings yr asgellwyr yn dod mewn, Danny Williams i'r ymosod, a cadwch gyda'r Ethan Can, y prif sgoriwr y llynedd, ond dal I ddisgwyl I gôl gyntaf. O ran Llansawel, Andy Dyer yn gwneud 1 newid, y capten Alex Gammon yn dychwelyd i'r amddiffyn. Sam Snaith fydd ffocws yr ymosod, Corey Hurford yn asgellwr peryglus. Ac o ran y patrwm chwarae heddiw, fydd Mike Lewis yn y gôl o ran Llanelli. Byddwn nhw'n newid I patrwm 4 yn y cefn, 4 yng nghanol ca. A Jenkins yn bartner I Ethan Can yn yr ymosod i'r tîm cartre. I weld yn eith hwnna gwahaniaeth. Ac o ran Llansawel, wel, jyst yr 1 newid, Gammon yn dod mewn I ganol yr amddiffyn. Bydd Hurford a Jenkins yn chwarae ar yr ochr chwith ar dde. Walters yn chwarae tu ôl i'r prif sgorio Ruben Davies a'r cawr Sam Snaith. Wel, Sean Cronin yw hwn. Mae'n 39 mlwydd oed. Mae wedi chwarae yn yr Uwch Gynghrair o'r blaen, a fe fydd ydy'r seren yn y cefn, a fydd angen iddo fe cadw llygad barcud ar y gŵr yma. Ruben Davies, 5 gôl mewn 2 gêm i'r gŵr yma ym mhob cystadleuaeth. Mae ar dan ni a Davies. Dyn ni wedi siarad amdan Ruben Davies yn barod, yn sgorio llawer yn barod yn y gynghrair yma ac yn y cwpan hefyd. Felly mae o'n rhywun sy'n mynd I fod yn egniol heddiw ac yn isio adio mwy o gols i'r tymor iddo fo. A'n dyfarnwr ni heno yw'r profiadol Iwan Arwel Griffith. Mae wedi bod yn dyfarnu yn yr Uwch Gynghrair ers rhyw 12 mlynedd, a rhyw siap pêl yn anghywir fyna. Ond I ni'n cychwyn y gêm gyda Llansawel yn chwarae o'r dde i'r chwith. A cyffyrddiad cynnar I Mike Lewis. Ac
Nia Davies yn ymuno â fi yn hyfforddwraig I dîm Merched Cymru dan 19. Nia, gêm anodd I Lanelli. Mae pob gêm yn anodd pan I chi'n dechrau mor sigledig. Ie, mae'n mynd I cymryd amser iddyn nhw setlo yn y gynghrair. Maen nhw angen gwneud hynna'n gyflym. Ac ie, mae'r trydydd gêm, felly ie, cadw iddyn nhw cael ychydig o amser I fod yn bach mwy gystadleol yn y gynghrair yma, dwi'n meddwl. Mae colli oedd hanes Cochion Llanelli yn ei ymddangosiad cyntaf nôl yn yr Uwch Gynghrair gartre yn erbyn y Bari o 2-0 cyn teithio'r gogledd a grasfa o 6-1. A byddwn nhw'n chwilio I ddechrau yn bositif heno. Cyffyddiad cyntaf Ruben Davies fanna ar bêl gan Walters. Walters mewn I drad sneith. Wrthyn ni edrych ar batrwm chwarae Llanelli, mae'n ddiddorol yn chwarae 3 yn y cefn wythnos yn ôl. Mae'n edrych yn barod bod nhw wedi mynd nôl I batrwm 4-4-2 Nia. Ie, dwi'n meddwl, ti'n gwybod, weithio chi yn gobod newid pethau. Ti'n gwybod, ar ôl colli 6-1, dych chi yn gobod edrych ar y perfformiad a ydy rhywbeth yn mynd I helpu. Ac ydy'r siap ac y system yn newid yn gallu helpu yna. Lloyd yn cystadlu yng nghanol camau, nôl gan Wharton. Profiadol Wharton sydd wedi chwarae dre newydd ar Bari yn yr Uwch Gynghrair. A mae yna dechrau'n wedi dyfarnu'n gynnar yn y gêm gan Iwan Arwel. A chyfle fan hyn I Lanelli taflu'r bêl mewn. Ie, ti'n gwybod, mae'n mynd tro gyntaf amdani a wedyn mae'n mynd eto. Felly ie, mae'n cic osod fanna. A mae'n rhoi siawns I Llanelli setlo, cael bach o rest. A ie, I roi y pêl i'r bocs nawr I gweld os maen nhw'n gallu creu trafferth I Llansawel. Dyma'r gegrydd yn uchel at y postyn pella, ond Ruben Davies oedd ar cyffyrddiad ola, felly fe fydd hi yn gic gornel gynnar yn y gêm, y dechreuad digon positif i'r tîm cartre. Nhw nath ddioddau fwyaf o giciau gosod yn erbyn Caernarfon wythnos yn ôl, ond nhw sy'n cael y cyfle cynnar. Tristan Jenkins wedi mynd draw i'w chymryd hi. Tipyn o symud tuag at y postyn pella a'r peniad gan Ethan Can. Dyw e ddim yn trafferthu Will Fuller yn y gol, yn dechreuad digon positif gan y tîm cartre. Ie, maen nhw wedi cael y pêl llawer mwy na o'n i'n meddwl fysyn nhw. Ac maen nhw yn cael y cyffyrddiad gyntaf yma yn y cornel, ond yn cyrraedd yna'n bach rhy gynnar. Just cyrraedd yna pan mae'r pêl yn cyrraedd y bocs a wedyn mae'n gallu ymosod ar hynna'n bach well. Ond ie, dechrau dda I Llanelli ar hyn o bryd. A Ethan Can yn gwisgo rhif 9 I Lanelli, dim ond 23 mlwydd oed. Mae wedi cael ei gynnwys yng Ngharfan Cymru Ec yn y gorffennol, ond dyma fydd I dymor cyntaf fe yn yr Uwch Gynghrair. Bydd e'n ddiddorol I weld sut deith ymlaen. Ie, mae gen I fo profiad gyda hynna, ond ie, mae'n dda I gweld o yn y gynghrair yma, gweld beth mae'n gallu wneud. Ie, fe oedd y prif sgoriwr y tymor diwetha yng Nghynghrair y de I Lanelli, a fe sydd ar y bêl nawr. Dyma Can yn chwilio am y rhediad. Mae'n gofyn am lawio, a mae'n mynd I fod yn gic o'r smotyn. Wel, Joe Lloyd yn ceisio croesi a'r bêl yn taro yn erbyn yr amddiffynwr, a dim amheuaeth gan Iwan Arwel yn pwyntio at y smotyn yn syth, a fe fydd yna gyfle eiraidd fan hyn. Ie, mae llaw allan dydy, mae'n cic o'r smotyn, obvious fanna. Wel, Tom Price oedd y dihiryn. A Price dal I brotestio pen pella. Mae e'n methu credu penderfyniad Iwan Arwel. Mae yna ddal dadle rhwng y ddau. A Danny Williams sydd ar cyfrifoldeb o'r smotyn. Yn chwilio I roi'r tîm cartre ar y blaen ac I godi I hyder nhw wedi'r grasfa wythnos yn ôl. Williams yn erbyn Fuller ar ei drod dde, reit lawr y canol. A mae Llanelli ar y blaen. A Danny Williams sydd wedi sgorio. Ni wedi chwarae 5 munud yma ar Barc Stebonheath.
y cefnewgwyr cartre sy'n dathlu. Llanelli 1, Llansawel dim. Ie, dechrau arbennig yn Llanelli fanna. Hyd yn fe maen nhw isio bod nhw'n hapus yn y staff. Ond nawr, maen nhw'n dal yn gofod canolbwyntio a cario ymlaen sydd nath nhw dechrau. Dyn nhw'n gallu dropio'n mwy dwfn nawr. Maen nhw'n gofod dal i mynd ati achos mae'n llawer mwy amser yn y gêm yma i fynd. Wel, bydd rhaid i ni cael golwg arall ar digwyddiad yn nia. Mae rhaid i fi ddweud, dwi wedi cael yn drysu'n llwyr gan y rheol o lawio yma. Pan ni'n edrych, oedd un arall, nos lun oedd hi rhwng Leeds a Everton, yn hwyr iawn yn y gêm, ond ni'n teimlo bod honno yn gico'r smotyn. Ond pan mae'r chwaraewr mor agos i'r un sydd yn croesi, does dim amser gan, enghraifft Tom Price, fan hyn efallai i symud i law. Ie, dwi'n meddwl oedd o'n agos, a mae hynna yn rhywbeth i meddwl amdan, ond hefyd, oedd y braich allan hefyd, so nath y braich yn stopio'r pêl mynd mewn i'r cwr Cosby, felly, ie, dwi'n meddwl, achos mae'r llaw allan, oedd o'n penalty. Wel, na fe, Nia Davies yn dweud wrtho ni ei bod hi yn gico'r smotyn. Oedd un o ddim yn cytuno, Tom Price yn dadle gyda Iwan Arwel yn dadle gyda cynorthwydd y dyfarnwr o Tanon i fan hyn. Ond... Ie, just barn fi. Wel, dyna beth i ni moyn, Nia. Llanelli 1, Llansawel dim. A dechreuad gorau posibl i dîm Lee John. Dyna oedd angen arnyn nhw, ychydig efallai o look Nia i dîm efallai sydd yn straffaglu. Ie, ydych chi angen fod cael look yna. Ac ie, 6 munud sydd i fynd. Mae Llansawel jyst angen cadw'r pêl dipyn bach, setlo eto. Ie, maen nhw efo llawer o amser i dod nôl i'r gêm yma. Wel, cyfle iddyn nhw nawr i daflu'r bêl yn hir. Bydd Alex Gammond wedi symud i fyny a Kieran Williams yn ogystal. Tom Price ar Gecrydd. Mae'n mynd at y postyn bella tuag at Sam Snaith gan cael ail gyfle. Mae'n mynd am gôl, ond a ddyle fe ni a fod wedi croesi. Ie, nath o'n mynd i'r postyn pella ac yna 2 yn erbyn 1, ond mae Sam Snaith yn dyn mawr iawn, mae gallu dal y pêl i fyny, ond ie, fama, falle y penderfyniad well fysa i roi o'n ôl yn y bocs, achos oedd gen nhw llawer o chwaraewyr yn Cwrt Cosby yna. Mae'n ddiddorol taw Sean Cronin oedd yn marcio Sam Snaith. Mae'n gymaint o gawr yn dal y bêl i fyny. Mae'n mor gorfforol, wedi cael cyfnodau gyda'r Bari a Pen y Bont. Ond dwi'n teimlo bod y ffaith bod nhw wedi arwyddo Sam Snaith yn helpu Ruben Davies, oherwydd mae e'n neud y gwaith caib ar haw corfforol. A dyna chi esiampl ohono fe'n helpu'r bêl ymlaen, yn cystadlu'n gryf am bob pêl. Ie, dwi'n meddwl mae hwnna'n pwynt dda, ti'n gwybod, mae Sam Snaith a Davies yn wahanol fel strikers. Mae un yn dal y pêl fyny a mae Davies yn neud y rhedeg a pethau fel yna. So dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth arbennig o dda i cael mewn tîm. Williams, Kieran Williams, gapten wythnos yn ôl yn absenoldeb Gammond, ond hwnna'n lower i agos at Mike Lewis. Diddorol clywed yn gynharach heno yma, Mike Lewis gymaint o brofiad yn y gôl i Lanelli, yn colli gwasanaeth Scott Cochrane oedd wedi wario trwy'r tymor yng Nghynghrair y De rhwng y pist i Lanelli. Mae wedi symud i Trefelyn ac yn symud o Trefelyn Alex Pennock, sef mab Tony Pennock, reolwr Hwlffordd. Ie, mae yna llawer o symudiadau mynd ymlaen yn y mis yma. Ie, o'ch chi'n gweld Alex Pennock yn helpu i gweld sut mae'n neud yn y tîm yma. Mae'n 1-1 rhwng y Flint a Caernarfon, goliau cynnar ar Caer Castell. Canavan wedi sgorio a Mendes i Gaernarfon. A mae'r seintiau ar y blaen, Jordan Williams wedi sgorio yn gynnar i'r pencampwyr yn ogystal. Felly ni'n mynd i cadw chi ar draws pob un o'r goliau wrth iddyn nhw fynd i mewn. 1-1 ar Caer Castell te, rhwng Flint a Caernarfon. Caernarfon ar y brig ar hyn o bryd, ond y seintiau wedi cael y sioc na ar fynd Llansawel yn colli o 2-0 wedi'r perfformiad siomedig yn Ewrop, ond gôl gynnar yn erbyn tîm John Disney
ar neuadd y parc. Louis Bates, dwy'n y bêl, carlamu dros hanner ffordd. Gamond yn hir lawr y sianel, mae'n rhy hir, a mae drwodd i Mike Lewis. Ddylen nhw just cadw'r meddiant am ychydig, dwi'n meddwl, bod yn amyneddgar a cadw fo. Fyswn nhw gallu diswitsio'r pêl trwy'r cefn fanna a adeiladu eto, ond mynd yn uniongyrchol ac yn fforsio'r pêl weithiau. Digon o bêl-droedwyr ar y ca gan Llansawel, am y wyneb yma yn Stebonheath mor dda. Bêl hir, pwysau ar Williams, mae di amgylchynu a crysau coch. A dyma Snaith yn dod eto, cyffyrddiad cyntaf yn dda i ladd y bêl, dim cystal gyda'r bas. Ond dim amser i chwaraewyr Llanelli ar y bêl. A maen nhw weiddi fan hyn am Dechrau'n a maen nhw'n cael y penderfyniad. Dwi'n meddwl mae Llanelli wedi bod yn llawer mwy egnïol. Ti'n gwybod, oedden nhw'n gofod dod allan a profi pwynt, dwi'n meddwl. Maen nhw wedi gwneud hynna, maen nhw wedi cael bach o look efo hynna hefyd. A maen nhw yn cael mwy corfforol, a maen nhw wedi cael llawer mwy o cicio osod yn y 11 munud gyntaf yma. Tom Walters oedd ar drosedd ar Hopkins. Dyma nhw'n mynd yn letraws eto. Ond gôl Danny Williams wedi 5 munud yn sgorio o'r smotyn yn rhoi'n mantais i'r Cochion. Bêl wedi chwarae ymlaen, ond mae'n rhy bell o flaen Harrison Bright. Andy Dyer, wel, chi'n gallu gweld wrth i wyneb bod e ddim yn hapus. I dîm wedi dechrau tymor mor dda, ond sioc iddo fe heno ar ei hôl i o gôl i ddim. Pawb yn disgwyl efallai Llansawel i dominyddu heno, ond yn y 12 munud cynta, mae Llanelli wedi dangos beth maen nhw'n gallu gwneud a pam maen nhw wedi ennill dyrchafiad. Cyffyrddiad cynta i Hereford, a mae allan am dafliad i Llansawel. Tro cynta ni a i Lanelli fod ar y blaen yn yr Uwch Gynghrair. Maen nhw'n i roi lot o hyder i dîm Lee John, yn dwi? Ydy, mae o, a maen nhw angen hynna. Ti'n gwybod, ar ôl dechrau anodd i'r lig yma, mae hyn mynd i helpu nhw. Croesiad da, dwfwn gan Tom Price. Mae Snaith yn ymladd amdani, y bêl ddim wedi clirio. Ond can yn chwilio i ware'r bêl allan at Gibbons, ond mae'n nôl fan hyn gan Hereford. Hereford, tro cynta ni weld yr ysgellwr twyllodrus yma, Corey Hereford. A weithiau chi yn gofyn y cwestiwn pam nad ydyn nhw yn chwarae'r bêl i Hereford mwy ni, achos bob tro mae'n cael y bêl, yr un oedd y patrwm yn erbyn Met Caerdydd nos Wener diwetha. Mae Corey Hereford ar gallu fynd heibo chwaraewr. Mae'n gallu controlio'r pêl yn dda iawn mewn 1v1s fel na chi'n gweld yn y shot nawr. Maen nhw'n gallu wneud o. Just y penderfyniad o pryd i gadael y pêl fynd yn fanna, nath o mynd mewn i trwbl fanna. Dacl dda yn y lle cyntaf, dyma Hereford ar bêl unwaith eto. Hereford, ond gwaith da gan yr amddiffyn. Maen nhw'n chwarae'r bêl yn hir yn chwilio am gyflymdra can, a drychwch ble mae Will Fulham heel tu allan i'r cwrt cosfi. A mae un peth sydd gan Ethan Can yw cyflymdra. Falle na pam mae'r gol gyd wedi dod allan mor hir, achos maen nhw'n gwybod maen nhw'n mynd i edrych am hynna. So, os mae o gallu dechrau fe'n safle da, mae o gallu fod fel amddiffynwr arall iddyn nhw. Wharton, ennill y bêl nôl yng nghanol ca. Mae Williams y sgoriwr, mae'n croesi'n uchel. Llansawel yn cael trafferth i glirio. A dyma Joe Lloyd i groesiad nath arwain at y gicor smotyn. Gath ei tymor da yng nghanol ca. Un sydd wedi dod trwy Academy Pontardawe, Joe Lloyd. Os na fydde Llanelli wedi cael dyrchafiad, dwi yn teimlo mae'r gallu gan hwn i berfformio ar y lefel ucha yng Nghymru, Joe Lloyd. Y Theo Wharton sy'n mynd i gymryd y tafliad hir. Mae yn rhoi cyfle i Cronin symud i fyny o'r cefn. Eto mae Llansawel yn clirio.
A Hopkins ar ei drod chwith yn ei lledu ddi mas. Helpu'r bel ymlaen am y Gamond ar draws a mae'r gicrydd yn mynd o blaid Gamond trod yn uchel. Ie, mae Llanelli wneud yn dda i cadw lled gyda'r yn y asgell, a mae hynna'n helpu nhw. Maen nhw yn wneud y passes allan i'r asgell yn dda iawn, ac wedyn maen nhw'n cael y chwaraewyr yn rhedeg i'r tu ôl am ddiffyn Britain Ferry hefyd. So mae'n dangos maen nhw yn wedi bod yn trio pethau, maen nhw'n chwarae gyda hyder ar ôl y gôl na. A dyma nhw'n chwarae'r bel ymlaen. A dyma Williams, mae'n croesi ac mae'n ail, a maen nhw wedi dyblu mantais, a dyna gôl gyntaf Ethan Can yn Uwch Gynghrair Cymru. Dim cam sefyll, Williams yn gwibio lawr y dde, yn torri tu fewn, ac yn croesi yn berffaith i Ethan Can. Can yn dyblu mantais y Cochion. Cefnogwyr Llanelli yn methu credu'r peth. Maen nhw ar y blaen o 2-0. Ie, mae'n chwarae ymateb arbennig i gêm diwethaf na Llanelli cael, ti wod, ac y composure mae o'n dangos fanna i roi i'r chwaraewyr gyda fo i just slotio fo mewn i net empty, ond ie, mae'n arbennig o dda i dechrau fel yma, a bydd hi'n diddorol i gweld sut mae Llansawel yn ymateb i hyn. Y prif sgoriwr i Lanelli y tymor diwetha gyda 2 gôl ar 10. Wedi cymryd 2 gêm iddo fe daro'r nod yn yr Uwch Gynghrair, Ethan Can. A mae'n Llanelli 2, Llansawel dim. Can yn taro wedi 1 munud ar 15. Wel, ia, oedd hwn ddim yn y sgript. Na, dwi'n meddwl bod o'n dda i gweld sut mae, di Britain Ferry heb bod yn y safle yma, tymor yma, eto, a bydd o'n dda i gweld sut maen nhw'n ymateb i hyn. Wel, bydd Lee John a Dylan Blaen sy'n arwain y tîm hyfforddi yma yn Llanelli. Mi o'n i'n crafu mhen ac yn meddwl ble oedd Llanelli mynd i cael ei pwyntiau cyntaf wrth edrych ar y rhediad o gemau oedd i ddod. Ond heno, wel, maen nhw wedi dangos yn union pam tawn nhw yw pencampwyr Cynghrair y De. Maen nhw yn gallu cystadlu, maen nhw'n benderfynol o wneud hynny, a maen nhw wedi dangos hynny yn y cwarter awr agoriadol. Llansawel ar ei holi o 2-0. Yn edrych i daro nôl, a'n sicrwydd yn yr amddiffyn ar gôl geidwad. Mike Lewis yn aros ar ei linell, Leicester yn clirio, ond fe fydd hi yn gic gornel cynta'r noson i'r ymwelwyr. Ie, dwi'n meddwl fama, ti'n gwybod, maen nhw'n dod nôl i amddiffyn yn dda gyda'i gilydd, ond wedyn fanna, just siarad iddo fo, deud bod nhw gallu efo ychydig o amser i clirio hwnna allan am tafliad yn lle cic cornel, dwi'n meddwl, fysa gallu bod yn... Oedd gen efo amser i wneud hynna. Tren bach Llansawel yn disgwyl croesiad Cian Jenkins ar ei drod chwith at y postyn pella, pwysau ar Lewis. Gibbons yn clirio. Ond dyma Price mewn i'r canol. Ruben Davies. Herford at Price. Reit ar draws wyneb y gôl ydy'r bwyl wedi croesi. Wel, Walters sydd wedi rwydo hi. A mae Llansawel nôl yn y gêm. 2 gôl mewn 2 funud. Smonach yn amddiffyn Llanelli, croesiad Price yn creu y trafferthion, a Tom Walters yn rwydo ail gôl y tymor iddo fe. Ie, ti'n gwybod, mae wedi bod yn brysur yma'n barod, ond oedd yna gôl fel yma yn erbyn Canarfon hefyd sy'n fler, ddim yn clirio yn digon dda allan o'r box. Ac ie, mae'n bler a maen nhw'n rhoi siawns i Llansawel dod nôl mewn i'r gêm yma. Wel, i chi'n gallu gweld pwysigrwydd presenoldeb Sam Snaith ar y postyn pella. Fe sy'n cael y cyffyrddiad, Cronin yn ceisio clirio, ac yna Walters ar cyffyrddiad ola. Dyn nhw ddim yn dathlu llawer, achos maen nhw'n parhau ar ei holi o 2 gôl i 1. Ond mor bwysig i dîm Andy Dyer bod nhw'n taro nôl mor yn gyflym. Wel, am noson ia. Am 20 munud gyntaf. Mae wir yn ffantastig go iawn yma ar Barc Stebonheath. Llanelli yn mynd ar y blaen o 2-0 ac yna Walters yn dod â Llansawel nôl i'r gêm. Dyma Harrison Bright yn croesi ond yn rhy agos at Fuller yn y gôl. Will Fuller
Wedi chwarae pêl-drod yn yr Uwch Gynghrair gyda Met Caerdydd cyn gadael, ymuno â Merthyr a Caerfaddon yng Nghyngreiriau Lloegr, ond nawr yn dychwelyd fel rhif 1 Llansawel. Môr o brofiad gan y gôl-geidwad. Mae'n taflu'r bêl yn hir. Ugain munud wedi chwarae, mae wedi hedfan heibio ni, mae'n rhaid i fi gyfadde. A nawr mae yna anghydweld pen pella. Alex Gammond, y capten, yn cael ei alw draw. Danny Williams. Welys ti fyna, Nia, beth ddigwyddodd yna? Dwi'n meddwl jyst ddim rhoi y pêl yn ôl a bach o gwthio. Ond mae'r tempo gêm yn uchel, a wedyn, maen nhw'n jyst gofod cadw i pen yn rhai safleo fe situations yn y gêm yma. Ond dim ond rhyw 20 munud o daith sy'n gwahanu Llansawel a Llanelli. Dim hyn o gofiwch gan ystyried y traffig. Ond gêm ddarbu go iawn, a dyma Herford yn rhedeg tu fewn i Leicester, yn ei droi tu fewn, tu fas. Nawr mae Llansawel i weiddi am gico'r smotyn a'r croesiad. Yn cyrraedd Mike Lewis, rhyddhad i Lanelli, ond eto arwydd o perygl y gŵr yma, Herford. Maen nhw'n cadw fo'n 1 erbyn 1, a di'r amddiffynwyr ddim yn dod i helpu y fullback yn y situation yna, felly maen nhw'n gwybod faint o dda mae o mewn 1 erbyn 1, felly fyswn ni'n cael rhywun arall i helpu. Dwi'n meddwl Leicester sydd y dyn sy'n marcio fo, so mae angen ychydig o'r help efo hynna. Mae'n eitha diddorol, dweud i gyd. Mae Harrison Bright yn chwarae ar y chwith, Leicester ar y dde. O'n i'n meddwl taw ffordd arall rown fydde ar ddechrau'r noson. Mae'n rhaid i gyfadda Leicester yn gallu fwy yn hapusach ar ei drod chwith. Ond efallai taw Leicester sydd wedi cael y cyfrifoldeb o edrych ar ôl Herford. Ond ar hyn o bryd mae'n cael ei droi tu fewn at i fas. Mae o. Mae'n beryg, a maen nhw'n gwybod hynna. So maen nhw angen gofod edrych ar ôl hynna a wneud siŵr bod nhw'n amddiffyn y bocs yn well, achos mae'n eitha fler pan mae'r pêl yn mynd mewn i cwrt gosbi. Anna fi Danny Williams, sgorio'r y gôl gynta o'r smotyn. Dwi'n credu y gwrthdrawiad rhyngddo fe a un o'r gwrthwynebwyr. Mae'n nôl ar ei drad. Wel, hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Llanelli 2, Llansawel 1. Mae McGiven wedi rhoi bala ar y blaen gartre yn erbyn bai Colwyn. A Hwlffordd 2 i ddim ar y blaen yn erbyn Met Caerdydd, a Moon a Corey Shepherd wedi cael goliau cynta Hwlffordd o'r tymor. I Ben a Moon a Corey Shepherd i'r adargleision y gorllewin. Dyw Met Caerdydd ddim yn ildio llawer, ond edrych yn amddiffynol cryf wythnos yn ôl yn erbyn Llansawel, ond wedi ildio 2 yn gynnar yn y gêm, fel mae Llansawel wedi wneud hyn o, ach cic gornel i'r tîm cartre. Maen nhw'n crymanu'r bêl mewn o dan y bar, mae'n rhydd eto. A fe fydd Andy Dyer o'i go gyda hyn, oherwydd yn gwybod pa mor bwysig mae gan ddiffyn iddo fe ac i ennill y pêl gynta. A mae'r Llanelli wedi cael y cyffwrdiad gyntaf, mae'n llawer o ciciad osod yma. Byddwn mae'n hapus efo hyn. A mae'n siawns arbennig o dda i Llanelli cael gôl arall. Cymryd llygad oddi ar y pêl, dwi'n meddwl, a falle cael llygyd o cyn penio'r bêl fanna. A nawr bod nhw wedi cael hwyl gyda'r croesiadau, maen nhw'n mynd i ychwanegu tafliad hir Theo Wharton. Hynny'n golygu bod Sean Cronin yn cael ei ychwanegu fe yw'r tala yn y tîm. Tro hwn mae Llansawel yn clirio a Walter sy'n cyrraedd hanner ffordd. Ond mae Joe Hopkins yno. A mae'n croesi'n gynnar, a mae Cronin wedi aros i fyny. A fe geithio ail gyfle fan hyn. Ond Wharton yn mynd i'r llawr yn lower i Rwydd, a dyma Herford yn casglu'r bêl yn hanner ei hunan gyda lle o'i flanau, a un peth ar ei feddwl a mae'n bas hyfryd mewn at Ruben Davies. Davies y tro cyntre ac yna ar y posti pella, mae Snaith 2 waith
A cyfle I Sam Snaith a Mike Lewis yn syrthio ar y bêl. Ie, mae Davies yn neud y rhediad da fama, ond ddim yn cael y cyffyrddiad gyntaf I cadw y pêl mynd o'i flaen o. So ie, mae anffodus achos mae'r amddiffynwyr yn gallu blocio'r pêl, a wedyn obviously Sam Snaith yn cael 2 siawns ar y gôl. Ie, chi'n gweld y bloc fanna gan Llanelli, ond ail, like y second phase dyn ni'n siarad am, fel dyn nhw'n edrych, maen nhw'n edrych ar y pêl, ddim edrych ar y amddiffynwyr eraill yn y bocs, a mae hynna gallu fod yn beryglus I Llanelli. Tro cynta mae Ruben Davies wedi cael cyfle am gol. Snaith unwaith yna, dwywaith Lewis yn gwneud yn dda. Anghydweld rhwng Harrison Bright a Sam Snaith o Ddrein yn gyd chwaraewyr yn y bari. O, cyffyrddiad ymlaen eto tuag at Can. A mae Gammond yn clirio dros yr yslis a bu bron I Lanelli dorri trwy'r canol unwaith eto. Mae'n smonach yn amddiffyn Llansawel. Ie, mae peli hir a peli trwyddon yn effeithio'r ddau tîm ar y funud. Ie, maen nhw'n gofod amddiffyn yn llawer well na hyn. Helpu'r bêl ymlaen. Gibbons. O, mae dwy'n y bêl o dan drwy'n Will Fuller. Wel, Can oedd yno. Fe gafodd y cyffyrddiad, ond mae allan am gic gornel. Ie, dwi'n meddwl, mae'r golgeidwad yn meddwl bod o'n gallu just aros am y pêl. Mae'n gofod fod am dan ei fanna. Ti wedi deud bod Can yn gyflym, a mae'n bron yn cael siawns fanna. Dwi'n meddwl, toe poke falle, ond siawns arall, mae llawer o cyfleon di digwydd yn y 26 munud gyntaf. Can a pen yn ei ddwylo. Yn gwybod pa mor agos oedd hi. Dyma ni nôl i'r canol unwaith to. Ond gicri ddim yn o blaid Llansawel. Ond oedd jyst yn dangos bydd ni'n sôn am gyflymdraeth yn Can yn gynharach ni a oedd Fuller fel sef e'n disgwyl y bêl I ddod ato fe. A wedyn, Can yn dod mewn. Ie, dych chi'n gofod gwybod beth sydd o gwmpas chi ac y perygl yma y tîm yn erbyn chi gyda. Ac os mae'n cyflymdre, mae hynna'n rhywbeth anodd I delio gyda. Bates, digon o ddewis yn y canol, mewn i'r canol mae'n dod a mae Mike Lewis yn dod. A fe sydd yn dal fe sy'n cychwyn fel rhif 1 Llanelli yn sgil hynny, Scott Coughlin yn gadael. A dyma chi gêm fyw rhagor o bêl drod byw ar Sgorio Cochion yn erbyn y Fflint I llun am 5 yn fyw yma. Ond dyma'r gêm sy'n cyfri heno a dyma Ruben Davies a mae fe'n croesi a'r bêl yn taro yn erbyn Theo Wharton. Dim gweiddi lot am gicwr sbotyn fanna, dwi'n ia? Na, ond eto, dwi'n meddwl mae o efo cyflymder fo a sgiliau sgen efo ar y pêl yn creu traffaith I Llanelli eto. So, ie, mae yna llawer o ymysodwyr ar y cae yn egniol ac yn cyffroes ar y funud. Agosau at hanner awr o chwarae, Llanelli 2, Llansawel 1. Teimlo bod y fantais o ran taldra gan yr ymwelwyr a Cian Jenkins yn cremanu ddim mewn reit o dan y bar. Peniad pwysig cronin I glirio i'r tîm cartre. Mae'n frwydr ymyl y cwrt Cosby. Gormod o bobl o gwmpas Joe Lloyd a mae'n cadw at y dasg a mae'n clirio lawr ca. A mae'r peniad nôl yn un dda gan Ricky Owen I ddwylo diogel Fuller. A nawr mae Can wedi mynd lawr allan o'ch llun chi. Mae wedi bod yn dioddeg gydag anaf cas I linyn y gar. Nath gadw allan o ran fwyaf o'r tymor yn sgorio 2 gol ar 10. Ond yn edrych fel I bigo nes yn drafferthu fe erbyn hyn. Mae dal lawr ond dyma Herford. A mae allan am gic gol y tro hwn. Ond fydd hwn yn broblem I Lee John. Bydd e'n poeni am y sgoriwr sy'n mae'n peth da bod e'n nôl ar ei drad, ond beth I gwyddodd fan hyn nawr? Nia. Dwi'n yn siŵr os y cyfle cynt oedd o, pan nath o curo'r golgeidwad i'r pêl, ar ôl hynna nath o, oedd o'n edrych fel bod o'n dibrifo ar ôl hynny.
Wel, mae wedi dod allan i'r ystlys gan obeithio rhedeg yr anaf bant a gobeithio fydd e'n gallu gwneud hynny. Mae'n gymaint o dalent Ethan Can. Mae Llanelli wedi gwneud yn dda i ddal ymlaen iddo fe i ddeud y gwir. Leicester, uchel i'r awyr. Mae'n y gam sefyll. Felly toriad yn y chwarae. Crydd wedi cymryd yn sydyn iawn. Y gêm yn cael ei chwarae ar dempo uchel. Herford tu fiwn at Price. Price yn disgwyl rhediad gan Walters. Walters yn bwyldo Herford. Herford yn curo i ddyn bob tro. Ac dyma fe unwaith to. A mae'r bêl wedi mynd allan am gic gornel. Ond cor i Herford. Fe nes i rybuddio chi ar ddechrau'r noson bod y chwaraewr yma yn llawn triciau a sgiliau. Nath Llansawel wneud yn dda i chwarae trwy canol Llanelli fanna, gyda pasio gyflym, a wedyn yn y diwedd yn mynd at y boi yma ac mae o gallu gwneud pethau arbennig mewn un yn erbyn un ac bydd ni'n gweld llawer o fo am y weddill y gêm a dwi'n siŵr. Price sy'n cymryd y gic gornel eto yn crymanu'r bêl mewn at y postyn agosa. Peniad pwysig allan gan Lanelli, yn ôl mae'n dod, ond mae tu hwnt i bawb ac yn ddiniwed ac mae'n gic gol. 2-1, goliau cynnar gan Danny Williams ac yna Ethan Can yn sgorio i gol gyntaf yn yr Uwch Gynghrair i ddyblu mantais y Cochion. Cyn i Tom Walters tynnu gol yn ôl, a mae'n dal i hercian rhywfaint yn dweud ni, John yn edrych yn cant y cant fanna. Peniad pwysig, gwaith da gan Snaith yn edrych i ledi'r bêl. Maen nhw wedi cael y neges daw i Herford ddylai'r bêl i fynd, a dyma fe ar y bêl. Price yn croesi isiel tro hwn, mae'n rhwydd i Lanelli i glirio. Fuller, sgiliau da gan y gol geidwad. Gymeriad gan Gibbons, ond mae Llanelli yn cael y bêl ymlaen ac eto mae amddiffyn Llansawel braidd yn sgwar sy'n rhoi'r cyfle i Ethan Can i helpu'r bêl ymlaen, ond tro hwn mae Kieran Williams a peniad da nôl at Fuller. Ti'n cytuno ni am nhw'n edrych bach yn sgwar? Dwi'n meddwl, ti'n gwybod, mae Llanelli gyda un beth maen nhw'n neud ydy cicio'r bêl yn hir i'r cyflymder y mosodwyr. A dwi'n meddwl mae amddiffyn Llansawel wedi sylweddoli bod hynna yn rhywbeth sy'n mynd i peryglino. Felly maen nhw jyst gofod, mynd yn bach mwy dwfn, a wedyn maen nhw gallu ymosod y pêl yn bach mwy gwell. Gol yn y gêm rhwng Flint a Caernarfon. Fe welwch chi fanna bod Caernarfon nôl ar y blaen. A Zach Clark sydd wedi sgorio. Zach Clark ar fenthyg o'r Seintiau. Felly mae'n ddechreuad da iawn i Gaernarfon. Yn chwalu Llanelli wythnos yn ôl o 6-1 ar y blaen. Oddi cartre yn erbyn tîm y Flint sydd byth yn rwydd i'w curo, sydd wedi ennill i 8 gêm diwetha ar domen i hunain yn y Gynghrair. Kieran Williams yn meddwl am ergydio allan, mae'n dod at Herford, oedd yn y dacl hwyr ar yr ysgellwr, oedd yn wir, mae'n gic rydd mewn safle peryglus. Oedd yn dda i gweld bod Llansawel yn bach yn mwy amyneddgar, a wedyn yn switcho'r pêl allan, ac eto, yn cyrraedd yna cyn y pêl a Leicester yn cicio Herford fanna i cael y cic osod yma. Rod unan yn sgidiau Lee John nawr. Mae James Leicester yn cael... mae'n cael un anodd iawn i farcio Herford. Ys e'n newid peth ar ôl? Wel, mae Sean Cronin yn trio dod drosodd yn bach mwy nawr, ond wedyn mae'n gofod edrych ar ôl Sam Snaith, so mae'n anodd iddo fo. Ond falle esgellydd yn gallu dod nôl hefyd i helpu hefyd yn amddiffynol. Wal o ddau i Lanelli. Mae Herford a Cian Jenkins dros y gic rydd. 10 munud tan yr hanner.
Hurford. Ond yn syth lawr, corn gwddwg, Mike Lewis. Un eitha hawdd i Mike Lewis fa yma, mae'n syth am fo. Falle mae Cian Jenkins gyda droed chwith arbennig o dda, falle fysa hynna wedi gallu bod yn siawns i roi y pêl yn y cwrt gosbi. A mae Hurford, ni wedi enwi fe falle yn fwy na neb hyn yma yn gyn-ddisgybl o'r Academy yn Abertawe, fel ble mae Caleb Demery wedi mynd o Llansawel i Abertawe. Dyma Hurford eto yn cymryd y bêl ar y cyffyrddiad cyntaf. O, sgiliau hyfryd! O, mae'n Sgorio! Wel, seren o sioe heno yw Corey Hurford. Gôl gampus gan y gŵr ifanc yma. 11 oed. Wel, yn curo i ddyn ar hyd y linell gôl ac yna bollten i gornel pella. Mae un gyfartal yma ar Barc Stebonheath, mae'n 2-1. Like Sam Snaith yn ein arbennig i penni fo'n nôl, a wedyn, Hurford jyst yn dangos hyder. A mae fel, na i fynd 1 yn erbyn 1, a wedyn o ongl arbennig o anodd yn, pasio Lewis yn o gôl. So, o'n i'n expectio o sgorio hwnna, o'n i'n meddwl fysa fo'n, trio ffindio'r pas, ond mae'n neud yn arbennig o dda fanna. Y cyffyrddiad cyntaf yn lladd y bêl yn cael ei ben i fyny yn rolio'r bêl heibio'r gwrthwynebydd ac yna heibio i Mike Lewis, campus gan Hurford ar dderchog. Llanelli 2, Llansawel 2, Mike Lewis oedd hi ar o'r tu allan i'r cwrt cosbi, bêl gan Snaith i Llansawel, lle gan Snaith, cyfle i grimoni'r bêl mewn, mae'n cael ei ergyd ar darget. Ond Mike Lewis yn syrthio ar y bêl, does dim cyfle ni a Davies i gymryd anadl. Nag oes, ond oedd Mike Lewis gallu gweld hwnna o pellter, felly dwi'n meddwl oedd hwnna, oedd o'n edrych fel oedd ddim i crymanu mewn, ond dwi'n meddwl Mike Lewis yn hapus gyda hwnna. Wel, ers iddyn nhw fynd 2-0 lawr, bydd Sam Snaith, Ruben Davies a'r gŵr yna ar wylod y llun chi, Corey Hurford wedi dod i'r adwy i'r ymwelwyr. 2-0 lawr o fewn cwarter awr bron, ond nawr nôl yn y gêm. Tymor diwethaf, Corey Hurford i chwarae 12 gêm, sgorio 2 gôl. Mynd i cael llawer o gyfleoedd gyda Demery a Jasper Payne, chwaraewyr digon tebyg i'w gilydd, ond fe sy'n cael y cyfrifoldeb ar yr asgell y tymor yma yn 11 oed. Mae e wedi Barry 1, pen y bont dim, lawr ar Barc Jenner, a Callum Sainty sydd wedi cael y gôl bwysig a'r pencampwyr ar y blaen o 2-0 yn erbyn Cochion a'r gŵr newydd Ben Wilson sydd wedi rhwydo yn dilyn y gôl yn erbyn pen y bont. Ben Wilson oedd wedi cael trafferth i daro'r nod yn Ewrop. Mae wedi dechrau ar ei daith gyda'r seintiau. Os na ddim llawer o llif yn y gêm nawr, mae'n stopio llawer o weithiau efo fouls a pethau, felly mae Llanelli jyst gofod bod yn bach mwy disgyblaeth yn y 5 munud ola yma cyn mynd mewn am hanner amser. Mae rhyw 6 munud sydd i fynd tan yr hanner. Llansawel wedi cael ei hunain nôl mewn i'r gêm, croesiad Price tuag at Snaith, ond gwthio tro hwn gan y cawr Snaith. Sam Snaith, 5 ar 20 oed erbyn hyn, wedi symud yma o'r Barry yn yr haf. Ti'n gwybod, mae pawb yn gwybod sut mae o yn gallu penio'r pêl, mae'n corfforol iawn hefyd, a dwi'n meddwl mae o a Davies yn chwarae'n arbennig o dda gyda'i gilydd. I'n meddwl y trydydd gêm o'r tymor, maen nhw'n chwarae'n dda efo'i gilydd yn barod. Mae fel sy'n dealltwriaeth yn os e rhyngddyn nhw, a ychwanegu di Walters ar yr ochr dde, Hurford ar yr ochr chwith. Mae'n fygythiad bron bob tro mae Llansawel yn ymosod. Dwi'n meddwl hynna be bydd nhw'n deud yn hanner amser ydy'r amddiffyn maen nhw'n gofod edrych amdan.
Ond tro Llanelli yw ei ymosod erbyn hyn, y tro hyn, ond mae yna gam sefyll. Y llima'n hwyr yna yn cael ei godi o'n blaenau ni fan hyn gan Connor Thomas. Mae ni mewn i'r 5 munud ola nia. Mae wedi bod yn dipyn o wledd hyn o. Ie, mae wedi bod yn brysur. Ie, ond mae'n dda, ti'n gwybod, da i ddim, a wedyn gweld sut mae Llansawel wedi ymateb. Dwi'n edrych ymlaen i'r ail hanner yma. Mae Elliot Reeves wedi dod â'r sgôr yn gyfartal ar Caer Castell. Cynarfon oedd wedi mynd nôl ar y blaen, ond Elliot Reeves wedi dod â'r sgôr yn gyfartal i'r tîm cartre. Felly y goliau yn llifo mewn heno ar draws Gymru yn yr Uwch Gynghrair. 2-1 ar Gai Castell, 2-1 yma ar Barc Stebonheath. Gêm ddarbu hynod o gyffroes. A dyma Price yn ceisi holli'r amddiffyn tu hwnt i Leicester, ond Cronin ar draws. A mae Leicester mae wedi cael hunllef o hanner, a dyma Price mewn tuag ar y postyn agosa. Ond tro hwn mae Leicester yn cael ei drod iddi. Ond nôl mae'n dod gan Kieran Williams, ond mae'n rhy agos i Lewis yn y gôl. Dwi'n meddwl ath Cronin mynd tu ôl Leicester fanna, helpio allan y bach mwy wella yn y byd mae o angen, achos mae wedi cael hanner anodd yn erbyn Hereford. Wel, dau wr ifanc, un ar hugen yw Hereford, 19 oed yw James Leicester. Wedi cael ei rhyddhau gan Academi Caerdydd ar ddiwedd tymor 2024. A dyma yw ei gemau cyntaf yn yr Uwch Gynghrair. A mae'n cael gres i drad heno yn erbyn Hereford. Mae cymaint wedi digwydd nia. Dyn ni wedi cael amser i drafod y tîm merched dan 19 na'r digwyddiad mawr oedd yn Parc y Ddraig yn ystod yr wythnos. Bydd rhaid i bopeth i aros nawr. Gan bod gymaint o gyffro a cymaint o gyfleoedd yn y gêm hon. Dyma capten Llansawel Gammond yn hir. Snaith yn cael ei ben iddi. Ruben Davies yn chwilio am y brwsion, ond yn rhy agos i Llansawel y tro hwn. Ac efallai o'r ymosodwyr i gyr, y gŵr yma sydd wedi sgorio 5 mewn 2 gêm, sydd wedi cael y lleia o gyfleoedd. Mae wedi bod ar y pêl ychydig, ond dwi'n meddwl mae nhw'n trio, mae Llanelli'n trio amddiffyn y canol, a dyna lle mae Hereford yn cael llawer mwy o'r bêl. Just y croesiadau ac lle maen nhw yn y bocs i cael y croesiadau yna, sy'n mynd i fod yn bwysig yn ail hanner iddyn nhw. 1-1 yn y bari ar Barc Jenner a Noah Daly, y gŵr sydd wedi symud o Gaerfyrddin i ben y bont sydd wedi cael y gol. A ni wedi cael 15 gol yn y 20 munud agoriadol yma yn Uwch Gynghrair Cymru. Wel, am gyffro reit ar draws y wlad, 2 funud, wel llai na hynny, o'r hanner yn weddill, a ni'n dod â pob gol i chi pan mae'n mynd i mewn. Dwi'n gwybod beth mae'r tabl yn edrych fel nawr. O'n i'n meddwl byddwn ni'n cael y tabl o'n flaen i a byddai popeth yn newid o weddol araf a pethau. A dwi ddim wedi poeni edrych erbyn hyn. Na i adael i Dylan Ebenezer i sort o popeth mas hanner amser. Wel, pan ewn nhw mewn am hanner amser nia fel hyfforddwr, pwy wyt ti'n meddwl fydd y pisasiw o'r Andy Dyer erbyn hyn? Dwi'n meddwl bydd y ddau rheolwr yn eitha hapus, just Llanelli yn cael y 2 gol. Hefyd ddim yn hapus am ildio 2, ond i fod yn cystadleol yn y gêm, dwi'n meddwl bydd o'n hapus, ond bydd Andy Dyer yn hapus efo'r ymateb. Bydd hi'n pwy sy'n mynd i cymryd y gêm yma i mynd amdano i ennill y 3 phwynt yn y ail hanner sy'n mynd i fod yn diddorol iawn. Wel, datrys problem Corey Hereford. Dyna beth sydd gan Lee John a Dylan Blaine yw datrys ar yr hanner. Oherwydd mae rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth. Erbyn hyn, Llansawel wedi dysgu. Rowch y bêl i Hereford, neith e'r cyfan i chi. Ond dyma Llanelli yn dod lawr y chwith. Mae Can yn y canol yn disgwyl y croesiad, a mae allan am cornel arall tro hwn i'r tîm cartre. Dwi'n meddwl bydd y 2 rheolwr yn deud am ddiffyn. Maen nhw'n gobon llawer mwy dyn.
mae'n rhy hawdd i'r ymysodwyr i torri'r amddiffyn y ddwy tîm i fod yn onest, felly bydd hynna'n rhywbeth bydd y ddau yn deud. 2 funud wedi cael ei ychwanegu gan y pedwerydd swyddog pen pella. A'r cornel diwetha yn creu pob math o drafferth ac eto mae Llansawel yn gweld hi'n anodd i glirio. Dyn nhw ddim, dyma Cronin yn croesi. Llansawel yn clirio'n dim yn argyhoeddi o'r ciciau gosod yma o gwbl. Ar ôl beniad eto mewn i'r gofod. Mae'n neud unrhyw le y tro i Gamond, ond maen nhw'n methu cyrraedd tu allan i'r cwrt cosbi. Dyma Cian Jenkins yn cystadlu, ond Cronin, y gŵr hynna ar y ca sy'n cyrraedd na gynta, ond fe fydd hi yn dafliad i Llansawel. Bach o llanas fanna i amddiffyn Llansawel. Oedd hynna, bod nhw'n hapus efo hynna, sy'n maen nhw ddim yn gallu clirio'r pêl i ffwrdd. Wel, beth wyt ti'n meddwl o hwnna? Oedd yna wthiad fanna yng nghefn chwaraewyr Llanelli? Oedd hi'n edrych, oedd y dwylo ar y cefn, faint o gwthiad o'na, dwi'n yn siŵr, ond nath o fynd lawr yn gyflym, i fod onest. Wel, eiliadau'n weddill o hanner hynod o gyffroes gyda Llanelli yn mynd ar y blaen o 2-0 o fewn rhyw gwarter awr o chwarae, ond yna Llansawel yn troi y gêm ar ei phen gyda Corey Hurford yn amlwg. Fe yn sgorio gôl y noson i ddod ar sgôr yn gyfartal. Rhediad unigol gampus yn curo Mike Lewis, ond y cyfle ola falle i Llanelli o dafliad hir Theo Wharton. Wharton mewn â hir canol, neb yn dod amdani. Iwan Arwel yn cael golwg ar yr oriawr. Mewn mae'n dod unwaith eto, ond y bêl gan Wharton. Wharton a digon a ddewis yn y canol, mae Fuller yn galw a fe sy'n casglu. A dyna'r chwyban ola, hanner hynod o gyffroes yma ar Barc Stebonheath. Ni'n gyfartal 2-1. Danny Williams o'r smotyn. Y dihiryn o Tom Price yn llawio, ac yna Ethan Can yn manteisio o groesiad Danny Williams i sgorio gôl gynta yn yr Uwch Gynghrair. Ond yna Llansawel yn brwydro nôl. Tom Walters yn manteisio o'r croesiad ar y postyn pella cyn i Corey Hurford sgorio gôl unigol gampus. Mae wedi bod yn hanner i'w chofio. Dewch nôl am yr ail. Mae'n hanner amser yma ar Barc Stebonheath. Llanelli 2, Llansawel 2. Wel, hanner a hanner fan hyn yr Barc Stebonheath ac ar draws Cymru yn Uwch Gynghrair Cymru JD. 15 gôl di mewn hyd yn hyn yn y 6 gêm heno. Gwyl y banc yn dechrau mewn steil, nawn ni drafod y cyfan yn y man. Cyn hynny, nath Mike grybwyll hyn, so chi'n gwrando yn Gymraeg yn gynharach. Digwyddiad arbennig wythnos yma i ddathlu y cydweithio sydd na rhwng Gymdeithas Bêl-droed yng Nghymru a FIFA. Mae yna gynllun datblygu talent sy'n hybu datblygiad gêm y merched trwy Academy Talent FIFA. Digwyddiad cyntaf o'i fath yn Ewrop yn digwydd yng Nghymru. Dewch i ni gael flas o'r cyfan. For these young girls to have opportunities, it's amazing. These opportunities are not what I had when I was younger. Ar y pitch rwan, dyn ni efo ein cynllun newydd, sef National Girls Academy, sy'n gweithio i trio cael mwy o genod yn kind of datblygu drwy i'r adran Premier. A heddiw hefyd, dyn ni'n cyflawni partneriaeth efo FIFA, sef FIFA Talent Programme, Regional Programme newydd i merched sydd yn edrych am kind of datblygu a mynd sydd i mewn i national teams ni yn y dyfodol. Mae yna llawer o talent yn yr Academy'n barod, a gyda llawer mwy o amser gyda nhw'n hyfforddi nhw a nhw ar y cae a yn dysgu pethau gwahanol off y cae hefyd yn rhywbeth bwysig, a dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth mawr a gobeithio nhw'n ni gweld llawer o rhain yn y tîm cyntaf. I wish when I was younger that there were those academies to play for, and obviously we didn't have that. We did have different times, and now to be part of that and to watch them get the development they have and just see them play, it's fantastic. You had the biggest victory for yourself. You reached the Euros for the very first time just this summer, and you could see what happens to the country. Like, the girls now have role models to look up to. Like, I can actually play in the Euros in one day. So the visibility is important,
and that's where the Wales Federation has to come in and support their players, give them really great coaches to help them develop, and give the support system, because hard work by the girls has already been done. Dyn ni eisiau bod yna bob tournament, World Cup neu Euros. Mae Rhian Wilkinson yn gweithio gyda rhai ifanc hefyd, oedd hi yn y camp yn the 19s mis diwethaf yn trio ysbrydoli nhw i gweithio'n galed, achos maen nhw'n agos at y tîm gyntaf. Felly, mae hwnna rhywbeth mawr. Mae Rachel wedi bod efo ni rwan am mlynedd, a mae hi wedi bod yn gweithio efo ni i wneud yn siŵr bod y genod yn Cymru yn cael cyfleoedd cywir, addas iddyn nhw datblygu i'r dyfodol. For some of the girls that are currently in our girls regional programme, it's super exciting because some of them might appear in, the 2035 World Cup, which is currently bid to be held in this country as well, as like a co-host. So I think it's really, really exciting, for the girls to see, the ones who've just appeared currently in the Euros, and then to see that actually they might be a part of something in the future. So, the future's bright, and I'm really excited to see, what happens. I remember when it was against Italy in January and we had our names on the back of the shirt, and we were so excited because it was a change within women's football that we had a name on the back of the shirt. And then we qualified for a major tournament, and you see moments like this with great talent on the pitch, and they're working so hard as a national team to create more talent and more opportunity for players, because one of these could be going to the World Cup. Ond ach i'r her, un o'r rheini yn mynd i gwpan y byd na gobeith pawb gan gynnwys. Glywsoch chi ddim yn Andy Davies sydd gyda ni heno. Fain o waniaeth bydd hwnna gyd yn gwneud y cynllun yr Academy FIFA yma? Mae'n mynd i fod yn rhywbeth arbennig i'r ferched sy'n dod trwy'r pathway. Yn cael ei hyfforddi 4 gwaith a wedyn chwarae hefyd, gyda hyffordwyr arbennig hefyd, yn rhywbeth mawr. A gobeithio mae'n rhywbeth mawr i'r under 14s a under 16s i pwysio i mynd mewn i tymor Cymru ieuenctid. Just yn fyr, mae'n teimlo bod ni mewn lle da ar hyn o bryd. Yr Euros newydd bod. Y canlyniadau ddim yn wych. Cymru mewn grŵp mor anodd hefyd. Sut mae pethau'n teimlo allan yna yn y byd go iawn ar hyn o bryd? Cam gyntaf mynd i'r Euros, a mae Rhian Wilkinson yn deud hefyd, mae yna llawer mwy o gwaith i wneud, a dyn ni'n yn paratoi i gwneud hynna gyda'r rhai under 19s, under 17s a pethau fel yna, ond dyna'r cam gyntaf, ond dyn ni'n dal efo llawer o waith i wneud, a dyn ni'n mynd i wneud hynna dros y blynyddoedd nesaf. Cwpan y byd, Ceri Barton, cwpan y byd, dyna sydd i ddod. Uwch Gynghrair Cymru ar nos Wener, gwenwch mae nos Wener, dim pawb sy'n gwenu, ond am noson ni wedi cael hyd yn hyn. Dyna'r sgorio i chi, goliau yn hedfan mewn bobman, un y Bari a Phen-y-bont Newydd-ddyfodiaid yn sgorio i gol gyntaf i Ben-y-bont wedi symud o Gaerfyrddin. Henodd i gêm gyntaf wedi cael ei wahar cyn honna. Flint Caernarfon, gymaint yn digwydd yn y gêm yna. 2 gol yr un, Zach Clark a Paolo Mendes yn taro Gaernarfon, oli Jake Canavan roi'r Flint ar y blaen, ond Elliot Reeves wedi taro nôl i'r Flint erbyn hyn. Hulffordd, Ben Amon, Corey Shepherd, 2 ddim, a'r Seintiau Newydd, Jordan Williams, a Ben Wilson yr ymysodwr newydd yma. Di dod o'r Alban, Edrionians yn cael ei ail sgorio yn erbyn Pen-y-bont. 15 gol yn yr hanner cyntaf. Am noson, am gêm ni wedi cael fan hyn, i fod yn deg. O'n i gyd yn edrych i weld sut bydde Llanelli yn ymateb ar ôl colli 2 gêm agoriadol. Wel, dechrau da o ran Llanelli a'r penderfyniad cynnar nac Ecos Martin yn bendant yn mynd o'i plaid nhw. Nath nhw dod allan ar dan i fod yn onest efo Egniol ac yn dangos fel nes i deud cyn, efo pwynt i profi. Ti'n gwybod, wel, mae hyn yn anodd i deud os mae ti'n gwybod, y penderfyniad iawn. Mae o'n agos iddo fo, ond mae llaw fo allan dipyn bach, felly, falle ddim be maen nhw isio gyda hyn, ond dwi'n meddwl mae'n anodd iddo fo cyffwrdd y llaw fel yna a ddim rhoi cic o smotyn. Na'r teimlad, pryd oedd bod chi'n cytuno neu beidio, pan mae'r fraich na allan, fel y mae ar hyn o bryd o ran y rheolau. Danny Williams yn sgorio o'r smotyn ar y blaen. Hwb yn amlwg iddyn nhw, os oedd hynny ddim yn ddigon. O fewn cwarter awr, ath hi'n 2 ddim, gawn ni weld i nawr. Ni'n sôn gymaint am ymysodwyr, Ruben Davies ac ati. Ethan Can, un o'r chwaraewyr gorau yng Nghynghrair y De tymor diwetha.
a ddim barod amdani yn amlwg, ond mae Can, os yw Llanelli mynd i daro nôl tymor yma, dim jyst heno, mae chreuwyr fel Can yn mynd i fod mor bwysig iddyn nhw. Ie, mae cyflymder o yn arbennig i weld, a chi gallu weld o fanna, ddim yn cam sefyll ac yn curo'r amddiffynwyr i'r pêl, ac wedyn, cael sort of y sweaty na, fel maen nhw'n galw fo. Be maen nhw'n galw nhw? Sweaty ar FIFA, fel yna. Ddim yn trio sgorio ei hun, gweld bod yna rhywun yn rhydd yn y cwrt cosbi, ac yn hawdd, tap-in easy iddo fo, cael gol yn y Gynghrair. Danny William, ddim y gol oref, ddim y gol o bellter mae Can di sgorio, ni'n gyfarwydd ar reina. Fi'n mynd i fynd i ofyn i mab 12 oed beth yw sweaty ar FIFA, bydd e'n gwybod yn bendant. Reit, beth ddigwyddodd wedyn ni? Beth newidiodd o ran, Llanelli a Llansawel am hynny? Ie, dwi'n gwybod, Llansawel wedyn dechrau, chwarae'n bach mwy o pêl droed, ddim yn mynd yn rhy yn uniongyrchol ac yn dal y pêl yn bach mwy ac eto ar y asgell. Dych chi efo chwaraewyr arall arbennig yn Hereford sydd gallu gwneud pob peth gyda'r pêl ac yn creu pob peth i Llansawel i dod nôl i'r gêm yma. Tom Walters oedd yno yn y pen draws, Snaith yn ei chanol i hefyd. Dechrau'r gol yn dwt, mae'n symudiad wedyn mae'n shambles. A dwi'n meddwl, dyma beth mae Llanelli'n gofod meddwl amdan. Maen nhw yn gallu bod yn eitha fler yn amddiffyn y cwrt cosbi, ond mae Hereford mae'n gallu gwneud pethau arbennig a, yn y ail gol, mae'n dangos yna yn glir. Ni'n gweld goliau mewn, cerwch i'w efannau cymdeithasol sgorio gyda llaw gyda heno. Bala ar y blaen efo'n Bai Colwyn. Dominic McGiven di sgorio gol dda. Fi'n mynd credu bod i gystal ar gol ni'n mynd i weld nesaf. Hereford, am gol oedd hon ni. Dwi'n teimlo'n bach i Leicester sydd yn trio amddiffyn yn erbyn o. Mae Sam Snaith yn dweud dda yma i'w penio. A mae'r cyffyrddiad gyntaf i cael rheolaeth o'r bêl yn arbennig. A wedyn eto, o ongl anodd iawn, arbennig eto i cael y pêl yn y gol, felly mae'r chwaraewyr yma yn rhywbeth special iawn i Llansawel a mae o wedi creu a gwneud pob peth iddyn nhw yn y hanner gyntaf yma. Mae'r cyffyrddiad cyntaf yna yn berffaith. Mae pob cyffyrddiad yn berffaith. Nid yn unig rheoli'r bêl, fan hyn falle, chi'n gweld yn rheoli'r sefyllfa, achos i orffen, mae'r ongl yn anodd. A mae'n cymryd y cyffyrddiad gyntaf yna ac yn mynd ar draws amddiffynwr, os oes o'n twtio o, os o'n either cic rhydd neu cic o'r smotyn. Felly, mae'n clyfar sydd mae'n neud hynna, a wedyn hefyd mae'n composed i just rolio y pêl, a wedyn rolio fo mewn i'r gol hefyd. Cool fel Brixen, mae rhai pobl yn dweud ar am gêm ni wedi cael pwy o hwyr beth sydd ddod yn yr ail anel. Ni ddim yn gwyno, dim yn siŵr sy'n pawb rhan, dim pawb sy'n neutral fan hyn wrth gwrs. Mwy o gemau byw i ddod wrth gwrs o ran sgorio, megis dechrau efo pethau o ran y tymor yma a gêm yn fyw. Di llun Cochion yn cwrdd ar Flint. Cai Castell, maen nhw'n rhannu Cai, ond Cochion yw'r tîm cartref yn y Flint. Cymleth, pidwch poeni, mae'n gêm fyw, ni edrych mlaen. Holford Caernarfon wedyn ni, nos Sadwrn nesaf, neu prawn dydd Sadwrn nesaf, edrych mlaen yn fawr at honna. Ni sôn Cochion a Flint yn gêm ddarbu, oedd yna gêm fawr yn y brifddinas dros y penwythnos yng Nghynghrair y De. Felly mynd ni Caerdydd, gyfarwydd yr rheini, yn beth am y draconiaid Caerdydd, maen nhw'n dipyn y glwb. Llawn cymeriadau, dyma sy'n rathu. A local derby, Conians versus Caerdydd. Old foes, but old friends as well. Against Caerdydd, we've got boys who've left us and gone to Caerdydd, and boys who've left Caerdydd to come to us. We've even had one who's left us and go to Caerdydd and come back. Arfer chwarae i Caerdydd. Mae lot ni'n newid ers I fi adael. Mae'n neis I chwarae yn erbyn hwnna eto. Captain Caerdydd nawr, cyn captain fan hyn. Lot o tynnu coes yn yr wythnos nawr welan? Tipyn bach. Rai efo teulu yn triol wind fi up, ond mae'n digwydd. Dwi'n hoffi e. It's always a difficult place to come, especially local derby as well. There's lots on it. For the players, young players, a little bit of nerves around it, and you just want to get out and play. You want it to be match day, like. Oh, everyone loves a local derby. I loved it as a player, and I love it even more as a manager. I wish I could get on the pitch. Nana being an ex-Cairo manager, but obviously with us now, and brought us to where we are today at Tier 2 in the JD Cymru South. Worked wonders at Cairo. Hopefully going to do the same with us. Cairo was the first ever team that I managed. Mark and Mike gave me the chance, I think it's about 15 odd years ago, to be a manager at the age of 29. 10 years ago, since you won the league. I must be up there in terms of career achievements. Oh, massively. I think I peaked too soon.
We were the misfits, you know, the players that nobody wanted or no one rated, and it's just about getting them together and to play for each other, and that's what they did. So yeah, I've got lots of fond memories. And one of my players that I won the league, Jamal Roberts, is still with me, and he won it with the Drax as well. So yeah, it's all great things that have all come together, and yeah, it's been fantastic. Yeah. Established back in 1963, a bit of a nomad club at the beginning, but we've been local to this area since the 80s. Worked up from what you'd probably say is parks, right the way up through the leagues. In the JD Cymru South, we've had to do a lot of things with the ground. Some people will see some changes here on how we look on our setup. We've got a new stand going in, or 2 stands either side of the existing one, so will give us basically 250 seats, so that should be in September. And we're continually changing. Wel, mae cwd bach, lot o bobl yn agos a teimlad o gymuned da yma, so mae'n neis I nhw gael profiad o'n ni'n ennill, cos 100 tro cyntaf I ni fod yn y Cymru South i'r clwb. So, yeah, profiad da, ond ni eisiau gwella, ddim just bod yn team sy'n just am y profiad, ni eisiau gwneud yn dda yn y cyngor yma fyd. You get punished for your little mistakes. There's a bit more quality in terms of the players that you're playing against, and they're all seasoned players, you know. So it's about us not being too nervous, but yeah, it won't take much. I think it'll take us a couple of games, but we'll still keep doing the basics that we do and keep doing them well. I think the character of our lads to come here today, local bragging rights up for grabs as well. So for us to come here and get 3 points and a clean sheet is a really positive result for us and keeps us unbeaten at the start of the season. A lot of ffrindiau, teulu yma. Pryd mae'r gêm yn dechrau, mae hwnna'n mynd mas o'r window. So yeah, o'n i'n meddwl, oedd e'n hwyl I dod nôl, oedd e'n mynd I bod yn anodd, o'n i'n meddwl bydd llawer mynd I digwydd ar yr ochr, ond yeah, hwnna'n pêl-droed. Byddwn ni'n enjoy heno, cael pinks, got y gyd yn nhw on to next week now, so yeah. Yeah, I mean, the boys played really well. They worked hard, they did everything I asked them to do. They showed the grit and determination that you want from a draconian player. And it's just fine margins, it's just those little things that sometimes you don't get right. But yeah, we'll keep going, we'll keep working hard, and once it clicks, it will work. The community's been behind us a lot, you know, constantly over the years, and it's important for us to give something back. Working hard with some local charities as well, with youth, just to really progress the area as well as the club. We're working hard with the council to transform what this park could do. And yeah, our aspirations to be in the Prem, yeah, why not? O'r brifddinas I Lanelli, mae'n gyfartal ar yr egwyl. Dwy o'r unol ni yn tîm y Sylwebi. Ie, diolch Dylan. A fe fydd Llanelli yn cychwyn yr ail hanner, a maen nhw eisoes wedi eilyddio fe o fynes I un ni ar ddiwedd yr hanner cynta, a oedd noson James Lester ar ben. A dyna'n wir sydd wedi digwydd. Mae Lee John wedi eilyddio y gŵr ifanc gynt o Gaerdydd amlan yn I lefe. Mae Morgan Evans ar fenthyg o Gas Newydd. Mae hefyd ni dim ond yn 19 mlwydd ddod. Ie, mae gen i hanner I trio stopio Hereford, so mae'n mynd I fod yn anodd iddo fo, ond dwi'n mynd synnu bod Leicester I cael ei cymryd ffwrdd. Dwi'n gwybod mae hynna'n soundio bach yn ddrwg, ond nath o'n cael traffaith gyda hynna. Ond Llanelli sydd yn cychwyn. A gwaith da fan hyn. Tristan Jenkins yn torri tu fewn, yn edrych yn gyffwrddus iawn ar y bêl. Mae Llansawel yn clirio. A sgiliau bach da gan Harrison Bright I giro Walters. Bright yn torri tu fewn. Mae'n meddwl am ergydio, a mae wedi gwneud yn eitha da fyd. Gwen Lydan ar ei wyneb yn gwybod yn iawn beth oedd e'n gwneud ni Ie, mae wedi dechrau'n hyffordd hyderus iawn. Y sgil na wedyn yn mynd pas Walters fan'na. Ac wedyn yn troi mewn. Chi'n gallu gweld bod o'n droed dde. A just ddim digon o whip na ar y pêl I mynd ar targed. 4 gol I Harrison Bright tymor diwetha i'r Barry. Can yn cystadlu, felly mae'n rhaid bod I anna fe i'r bigwn wedi gwella, wedi fi dweud hynny, chi'n gweld e'n hercian. Wedi dod allan ar gyfer yr ail hanner ni, ond fe welwch chi fanna unwaith oedd e'n codi trot.
o'ch chi'n gallu gweld yn dechrau a cychwyn hercian. Dwi wedi syni gweld o'n dod allan am ail hanner, achos oedd yn edrych fel bod o'n mewn poen. A byddai wedi syni os wneith o cario ymlaen am y weddill y gêm, mae fo'n onest, achos diolch yn symud yn dda iawn. Mae'n mor allweddol i obeithio'n Llanelli o aros yn Uwch Gynghrair Cymru. A maen nhw yn dioddau gydag anafiadau yn barod, wedi colli Josh Iorwerth wedi arwyddo o ben y bont. Mae e'n mynd i fod allan am ryw 3 mis. Felly anlwc i Lee John, a mae'n mynd i fynd yn wath, fi'n credu, achos dyw e ddim yn gallu dyfalbarhau fan hyn gyda Ethan Can. Dwi ddim yn meddwl os ydy e'n mynd i chwarae eto, achos peth gweitha allai ddigwydd ydy gweithygu'r anaf yn dyfennu. Wneud o'n waith i fod allan am mwy hir yn rhywbeth, diolch yn synhwyrol i cadw ar y cae os mae hynna'n mynd i digwydd. Felly, ych chi'n gofio edrych ar ôl y chwaraewyr, achos mae'n tymor hir. Gammond, captain. At y postyn pellon yma, Mike Lewis yn dod, a mae'n argyhoeddi fanna. O tipyn o ffordd gydag e ddod oddi ar ei linell, ond y tro hwn, Lewis yn dal. Mae'n mynd yn hir. Cyffyrddiad a'r camgymeriad gan Kieran Williams yn ildio'r meddiant i'r tîm cartre. Bright. Lawr y llinell, lawr y sianel at Williams. Williams yn ei gosod i nôl tuag at Harrison Bright ymyl y cwrt Cosby. Williams eto yn chwilio am fodfedd i ergydio. Mae'n mynd reit ar draws y cwrt Cosby. Mae wedi cadw'r meddiant, a dyna'r peth pwysig i'r tîm cartre. Croesiad yn dod mewn ar ergyd yn un wan yn y diwedd, a mae yna ragor o boen meddwl fan hyn, a Can yw e eto ar tro hwn i benglun e. Falle dwi'n meddwl sefyll ar ôl y pêl gadael, falle dwi'n... ar ôl o trio wneud y cic, dwi'n siŵr ddim yn trio wneud o'n pwrpasol, ond yn sefyll ar fo wrth o sefyll yn ôl, dwi'n meddwl. Ond mae ar ei troed. Ethan Can, prif sgoriwr Llanelli am y 2 dymor diwetha. Wedi cael ei alw i garfan Cymru Ec rhyw 2 flynedd yn ôl, iddo fe chwarae yn haen yn is. Mae wedi bod yn amyneddgar yn disgwyl i dro yn yr Uwch Gynghrair. Mae wedi taro'r nod am y tro cyntaf ar y lefel ucha heno, ond yn amlwg yn cario anaf. 2-1, goliau di-ri reit ar draws yr Uwch Gynghrair. Gêm fawr lawr y lôn yn stadiwm LHP, Caerfyrddin ar y blaen yn erbyn Aberystwyth, ond Caerfyrddin lawr i 10-1. Ebys yn curo'r dre newydd, 2 o'r ffefrynnau esgyn o'r Gynghrair y Gogledd. Byddwch chi'n clywed yn syth pan fydd y goliau yn mynd i mewn ar draws Gymru. Andy Dyer, bydd y dipyn o ryddhad iddo fe, bydden ni'n tybio bod i dîmau nôl yn y gêm ni. I mynd mewn hanner amser yn 2 yr 1 yn rhywbeth bydd o'n hapus amdan. Dy'r tempo ddim wedi bod uwch fel oedd o yn y hanner gyntaf, ond falle mwyn jyst yn setlo mewn i'r ail hanner yma. Can yn cyrraedd y bêl gynta i Lanelli, ond chi'n gweld bod e dal yn cael ei drafferthu gan yr anaf i'w bigwn. A dyma Llansawel yn dod trwy'r canol trwy Sneith. Sneith yn cael y bas at Price, ond y bas gan Price gormod arni, a mae'n cyrraedd Mike Lewis. 5 munud, 6 munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Parhau yn Llanelli 2, Llansawel 2. A'r haul yn machlud, yn hyfryd yn y gorllewin. Na fe, gewn ni diwrnod hyfryd arall o haf ni a fori. Cyn mynd o gemau yn cael ei chwarae heno. Dyma Can, a Can yn mynd i hun. Mae'n cael ei ergyd mewn, ond chi'n gallu gweld dyw e ddim yn iawn o bell ffordd, a dwi'n synnu fan hyn bod Lee John ddim yn eilyddio. A dwi'n meddwl
ergyd fanna yn dangos bod o ddim yn cant y cant, achos nath o'n streicio'r pêl yn dda iawn. Felly, ti'n gwybod mae eisiau ennill y gêm neu aros yn y gêm, ond rhoi cyfle rhywun arall os yw'n cant y cant ar y pitch. Mae'n bryn iawn o ymysodwyr hefyd pan edrychwch chi ar y fainc. Mae gyda chi Louis Gerard sy'n amddiffynwr, Rio Booth, Sam Parsons oedd y ddau na gyda Caerfyrddin y tymor diwetha, Jamie Baker yn amddiffynwr, a Jack Norris ar fenthyg o gas newydd. Oedd e gyda Llansawel y tymor diwetha, mae e hefyd ond yn 19 oed. Allwn ni ddim pwysleisio gormod pa mor bwysig yw can a'i goliau i obeithio'n Llanelli y tymor hwn. Bale dros ben Hopkins, dyma Ruben Davies i gyfle cynta yn yr ail hanner trwy'r amddiffynwyr. Dyna chi beth mae Ruben Davies yn gallu gwneud. Rhwng yr amddiffynwyr yn gelfydd a tro hwn ar ei drod chwith yn crymanu'r Bale tu hwnt i Mike Lewis, a wedi bod 2 ddim ar ei holi. Mae Llansawel 3-2 ar y blaen. Oedd wedi clywed chi'n deud bod wedi bod yn listaw yn y hanner gyntaf, nawr mae'n dod yn fyw. Ond cyfforddiad da, eto cyflymder, yn mynd trwy nhw'n rhy hawdd, a wedyn yn defnyddio drwy'r chwith i gweld lle mae'r gol geidwad ac yn gweld y safle i roi y pêl yn y rhwyd. Arbennig gyda fo. Tu fewn i Harrison Bright a Joe Hopkins. Drychwch ar y sgil na. Ac yna pen lan, trod chwith i'r gornel ucha. Ruben Davies ar ei ore. 6 gol ym mhob cystadleuaeth y tymor hwn. Mae wedi sgorio ym mhob gêm. Gwych ganddo fe, bydd Andy Dyer wrth i fodd ar y blaen nawr o 2-2. Dechrau arbennig i Llansawel fama. Byn nhw eisiau mwy na just y un gol, na byn nhw eisiau curo gyda sgor mwy na hynna hefyd. So, wnaeth nhw ddim slofi lawr, dwi'n siŵr. Wel, mae'r gêm wedi bod yn un arbennig, llawn sgiliau da, cyfleoedd i'r ddwy ochr, ond i ni hefyd wedi gweld ansawdd rhai o chwaraewyr ifanca ni yn yr Uwch Gynghrair, a dyma Herford, un ohonyn nhw. Herford nawr yn erbyn Evans, a tro hwn wedi dangos gormod ohoni i'r eilydd. Ond mae goliau Herford a Ruben Davies wedi bod o'r safon uchan i a Davies. Maen nhw wedi bod yn arbennig o dda, i fod yn onest, a i'n meddwl faint o ifanc maen nhw. Mae'r dyfodol i'r ddwy yna, y ddau yna yn arbennig. Drama ar ddôl y bont, lle oedd Hwlffodd ar y blaen o 2-0. Mae nawr yn 2-1, 2 gol mewn 2 funud. Jasper Payne gynt o Llansawel a Ryan Reynolds sydd hefyd wedi dechrau'r tymor ar dan. Goliau ym mhob cwr o Gymru ni a Davies. 2-1 yma, 3-2 erbyn hyn fan hyn. 2-1 ar Gaer Castell, a nawr 2-1 lawr ar ddôl y bont. Gen ti swydd anodd yno i cario ymlaen gyda'r sgorio yma. Ond mae'n dda i gweld y goliau mynd mewn. Ond cwestiwn sgynna i ydy'r amddiffyn y tîmau yma hefyd. War y teg. Siarad fel hyfforddwr wyt ti fyna nawr. Dyma Harrison Bright. Bright yn cael ei ben i fyny. Mae'n rediad bach da mewn i'r gofod. Y croesiad at y postyn pella. Mae'n tu hwnt i bawb, ond Danny Williams sydd yn ailgylchu pethau. Mae'n croesi at y postyn pellach, na fe Tristan Jenkins yn penio ar draws. Cyfnod bach da fanna i'r tîm cartref, ond dyma beth mae Snaith yn gwneud, yn dal y bêl i fyny, yn dechrau'r ymosodiad. Price at Herford. Herford yn torri tu fewn i'r eilydd. A'r bas ymlaen at Ruben Davies. Cyfle da arall i'r blaenwr yn y bêl yn cael ei ddal o dan ei draden, mae cyfleon yn y ddwy penalty boxes fama, ac mae Llanelli, athyn nhw ein dda i cael y cyfle, just ddim digon o bobl yn y cwrt gosbi, a wedyn, sort of counter-attack i Llansawel wedyn, a just Davies ddim yn cael y cyffyrddiad oedd o isio, ac fel nes i ddeud yn mynd o dan ei draed.
Trosedd o hwn gan Ruben Davies ar hanner ffordd a cyfle I bawb I gymryd anadl yma ar Barc Stebonheath. Llanelli 2, Llansawel 3 wedi bod ar ei hôl o 2 I ddim yn gynnar yn y gêm. Ond y gicrydd gan Morgan Evans mewn I drad yn bas ore. Ond Joe Lloyd yn gwneud yn dda I ddod o hyd I Bright. Bright mewn i'r canol, ond dim cymorth yna I Ethan Can, a maen nhw yn dyfal barhau gyda Can. Cofiwch gemau yw chwarae dydd llun. A Llansawel yn croesawu Hwlffordd. Tra bod Llanelli yn teithio I ben y bont gêm anodd arall. Os bydden nhw'n colli hon, ti'n teimlo, Gibbons, wystredigaeth yr asgellwr yn fanna. Diw'r gemau, does dim un gêm rhwydd fel ni ar ys e. Oedd hi'n 2 ar 1 ar Cai Castell, ond to hyn, mae wedi mynd o blaid Caernarfon, maen nhw'n nôl yn y blaen unwaith eto, a cyn chwaraewr Aberystwyth, Iwan Lewis, sydd wedi rhoi y cofis nôl ar y blaen. 3-2 ar Gaer Castell, 3-2 yma ar Barc Stebonheath. Llanelli yn edrych am ffordd yn ôl, wedi bod ar y blaen o 2-0. Ond Llansawel yn brwydro'n gyflym a dymia Sgoriwr. Y drydydd gol, Ruben Davies mewn a Walters. Wedi parhau a'i rediad. Harrison Bright yn gorfod clirio. O, Louis Bates. Bates rhwng yr amddiffynwyr. Mae'n gofyn am gicrydd. Bates yn gwenu ar Harrison Bright. Iwan Arwel yn dweud fe godi. Ie, dwi'n meddwl oedd o'n trio I look fama. Yn trio wneud be nath Davies wneud, mynd trwy'r ddau. Mae'n cael cyffyrddiad bach ar y coes, ond dwi'n meddwl oedd yn digon I mynd lawr fel cic osod. Oedd yn edrych amdani yn bach gormod, dwi'n meddwl. Wel, fel cyn asgellwr ni, a bydden ni wedi gofyn amdani, mae'n ei wneud. Pwysau ar Cronin. Mae'n mynd nôl yn ofalus at Mike Lewis yn cymryd cyffyrddiad ond dan bwysau gan Snaith. Gibbons tuag at Can. Ond tacl dda gan Alex Gammon, nôl yn y tîm hyn o y capten yn arwain o'r blaen. A fe fydd yn gyfle I daflu'r bêl yn hir unwaith to bydden ni'n tybio, ond dyma fel mae'r canlyniadau yn sefyll, Caernarfon a Llansawel fydd ar y brig. O, ansicrwydd yn amddiffyn Llansawel. A Tom Walters yr ymosodwr yn y fan ar lle I glirio. Neb yn cymryd cyfrifoldeb. Dyma Lloyd. Sgiliau bach da ganddo fe. A chi yn teimlo ni, mae Llansawel yn gweithio mor galed, 2 neu 3 o gwmpas crysau coch Llanelli bob tro. Ie, maen nhw'n dod nôl I amddiffyn yn dda. A wedyn dwi'n meddwl jyst amddiffyn I clirio'r pêl yn bach well sydd angen gen y ddau tîm, really. Ond maen nhw yn dod nôl, maen nhw'n corfforol iawn, a maen nhw yn gallu gwneud y gwaith sy'n dod nôl I amddiffyn pa mae angen. Walters, cyffyrddiad lleia at Ruben Davies. Davies yn creu cyfle I groesi. Walters yn disgwyl ar y foli. Snaith! Bale yn tasgu allan o gwd cosbi Llanelli. Digon o gyffro yn yr hanner cynta. Mwy o gyffro to. A dyma Hurford. Hurford yn gosod y bêl nôl o'r sodliad gan Walters. A Walters wedi gwneud i'n bedyr. A Hurford unwaith eto sydd yn creu gwaith gwych yr asgellwr lawr y chwith yn curo'r eilydd ac yna'n cael I ben lan ac am sodliad gan Tom Walters. Llanelli 2, Llansawel 4. Ie, mae hyn yn dechrau o un asgell ac yn mynd i'r asgell arall. A mae'r ddau asgellwr yn ein dda iawn. Davies ar un ochr a Hurford. A wedyn, dyma be mae Walters yn gallu wneud, feddwl. Mae'n gweld y cyfle, wneud y sgil, ac di Llanelli ddim yn barod am y sgil yna, ac mae'n mynd mewn i'r gol.
Drychwch a Herford yn cael ei ben lan, mae'n gwybod yn iawn beth i wneud ac yn arsodliad a dim gobeith i Hopkins ar y linell i Lanelli i glirio. Hyfryd. Wel, ni wedi gweld goliau o safon heno, a dyma Herford unwaith to. Wel, os ydy Abertawe yn gwylio Corey Herford, bydd e'n dilyn Caleb Demery lawr i Swansea.com fel mae beth yn digwydd ni a Davies. Ie, mae wedi bod yn arbennig iawn. A ti'n gallu gweld jyst y symudiad o. Mae cyflymder o i gallu symud o un ochr i'r llall yn arbennig a di Llanelli ddim yn gallu cowpio fo. Mae Ellis Sage wedi dod i'r maes. Dwi'n yn siŵr beth digwyddodd hwnna. Pwy sydd wedi mynd bant. O'n i'n canolbwyntio gymaint ar ansawdd y gêm. Sam Snaith sydd wedi gadael ni. Mae wedi cael noson dda Sam Snaith. Ond Ellis Sage mewn nawr falle i gryfhau mwy o ganol ca i sicrhau y 3 phwynt ni. Ie, mae Ellis Sage yn technegol iawn. Oedd arfer bod yn pen y bont yn yr academi fan ac mae'n technegol iawn, mae'n egniol. Job efo y corff sydd gen Snaith yn taldro fo, ond neith o gweithio'n galed a amser perffaith iddo fo dod mlaen am y weddill y gêm. Allai mae pwysleisio chwaith pa mor braf yw i weld y chwaraewyr ifanc yn cael cyfle gan Andy Dyer. 19 yw Sage, ond yn y cyfamser, dyma Williams ar ei holi, ond dim cweit y cyflymdra gan Danny Williams i gyrraedd y bêl yna. A Llansawel yn clirio, ond fe fydd Llanelli yn cael ei cyfleoedd, ond wedi bod ar y blaen o 2 ddim. Mae'r cyfle yna wedi cael ei golli, dwi'n teimlo. Cian Jenkins o dan bwysau. A mae fe yn clirio, chwaraewch ymlaen, medde Iwan Arwel. A dyma Herford unwaith to. Mae Ruben Davies. Wel, Joe Hopkins sydd wedi bwrw mewn iddo fe yn y gardyn melyn i'r capten Joe Hopkins yn taro mewn i Ruben Davies yn gorfforol. Ie, dwi'n meddwl dyma unig ffordd maen nhw'n gallu stopio Davies ar y foment yma. Ond mae'n jyst mynd syth mewn iddo fo ac yn heiddi'r cerdyn melyn fan'na. Ruben Davies, 6 gôl mewn 4 gêm. 2 yn erbyn Abergleision, Tre Thomas yn gêm gyntaf tymor yn y cwpan y Gynghrair. 2 yn erbyn y Seintiau Newydd, 1 wythnos yn ôl yn erbyn Met ac yna 1 hyfryd arall heno yn erbyn Llanelli. Wel, i ni wastad wedi gofyn y cwestiwn i hanner ffordd trwy'r ail hanner eto. Llanelli 2, Llansawel 4. Ni'n gweld bod Llanelli'n paratoi eilyddio. Sawl un yn mynd i ddod i'r maes. Ond mae Llansawel yn gwthio am y 5. A fydde hwnna'n ergyd hefyd i Llanelli. Wedi ildio 6 wythnos yn ôl. Dyma nhw wedi ildio 12 mewn 2 gêm. Mae'n cic gornel a Cian Jenkins yn cymryd i amser a pam lai gyda'i dîm ar y blaen o 4-2. Jenkins, anadl fawr, arwydd ac ar y drod chwith at y postyn pella. A Mike Lewis yn hapus i dderbyn a rhyddhau. Lloyd at Tristan Jenkins. A mae hwn a chyflymdra gynt o Rydaman yw Tristan Jenkins. Ond dim cyfle fanna i fanteisio. Ond dwi'n credu bod Lee John wedi gweld digon nawr a eisiau rhoi hoi i rai o'r chwaraewyr gyda'r gêm yn y pen y bont i llun. Barry 1, pen y bont 2 a sôn am chwaraewyr ifanc. Barry 1, pen y bont 2. Noah Daly, yr ail o'r noson yn ei ymddangosiad cyntaf yn yr Uwch Gynghrair. Oedd wedi wahardd cyn heno, ond am greu argraff y chwaraewr gorau yng Nghynghrair y De y tymor diwetha. A mae'n hyfryd i weld y chwaraewyr yma yn syrenu. Mae rhaid dweud, mae Herford ar ei holi ar ôl peniad. A
elfen acrobataidd gan Siôn Cronin. Ie, enwau newydd ac arwyr newydd ni a Davies i'r tîm oedd yma. Mae'n really dda i gweld. Maen nhw'n dod trwy unau academies proffesiynol neu academies Cymru Premier hefyd. Felly mae'n dangos bod y system yn gweithio. Mae'n llawer mwy o chwaraewyr ifanc yn y garfan yn llawer o tymor yn y Gynghrair. Felly mae'n arbennig i weld. Nes i weld nhw a Daly, sawl gwaith yng Nghaerfyrddin y llynedd a oedd e pen ac ysgwyddau uwch ben y chwaraewyr eraill oedd ar y a cas newydd wedi cael golwg arno fe hefyd, ond dyma chi arwydd o y chwaraewyr ifanc yma sydd yn Llanelli. A fe fydd Theo Wharton, Tristan Jenkins a Bradley Gibbings yn gadael ni. Ac yn dod i'r Rio Booth a Sam Parsons, y ddau wedi chwarae pêl-drod yn Stadiwm LHB Caerfyrddin y tymor diwetha, a Jack Norris, mae fe ar fenthyg o gas newydd. Ac i ddweud y gwir, cofio Jack Norris yn chwarae i Llansawel y tymor diwetha, ar fenthyg eto o gas newydd, yn erbyn Aberystwyth ar goedlen y parc pan enillodd Llansawel troed y flwyddyn oddi. Jack Norris, y gŵr yma. A mae Ethan Can dal ar y Wel, dwi'n methu credu'r peth ni a gêm yn mor fawr yn erbyn Pen y Bont y dydd Llun. Mae'n disynnu fi bod o dal ar y cae. Mae dal ddim yn rhedeg yn dda iawn, i fod yn onest. Falle, ti'n gwybod, fel sort of knock iddo fo ddim wneud yn byd fel just kick yn lle rhywbeth i'r ffair, ti'n gwybod. Felly, falle mae gallu ymdopi gyda hynna a ddim cael effaith ar y gemau sydd i ddod. Mae'n sicr yn atal rhag gwibio mewn tu ôl i amddiffyn Llansawel. Rhywbeth welon ni nes bod yn troi bigwr neu cael ergyd ar y bigwr yn yr hanner gyntaf. Chi'n gallu gweld bod y game plan di newid achos Joe yn gallu rhedeg tu ôl amddiffyn. Felly hynna be mae Llanelli di gweld yn anodd yn y ail hanner yma. Fel rhyw ddau. Byddwn ni'n ôl at hwnna. Dyma Can ar y bêl. Can yn bwydo. Jenkins. Nag yr eilydd yw hwn. O lam gyfle i'r eilydd. A dyw'r perygl ddim ar ben. Rio Booth gafodd y cyfle. Booth ei gyffyrddiad cynta ni a dyle fe di sgorio falle. Mae Can yn gwybod bod o'n gallu rhedeg tu ôl nawr, so mae o'n rhoi Booth mewn a mae'n cymryd eiliad gormod a wedyn mae'n rhoi y siawns i'r amddiffynwr i ddod yn ôl. Wel, alle Rio Booth wedi creu enw i'w hunan fanna gyda'i gyffyrddiad cynta i Lanelli. Hopkins at Evans. Mae Evans yn penderfynu mynd yn hir. Mae Can yn helpu'r bêl ymlaen, ond dys neb yno. Mae nawr Rio Booth fel petai ni yn bartner i Ethan Can i weld allan nhw cael Llanelli nôl i'r gêm. A falle hynna pan mae di wneud Booth ar, achos mae'n gwybod bod Can ddim yn gallu falle rhedeg yn rhydd fel oedd o gallu. Felly falle rhoi bach o cymorth iddo fo fel striker arall. Ricky Lee Owen yn rhoi ddyn uchel, ond wneud hwnna'r tro mwyn iddyn nhw cael bod nôl yn ei strwythyr a'i siap. Bêl hir, chwilio am Ellis Sage, ond Lewis yn camu mewn. Gicir yn cael ei benio'n glir gan Gammond, ond mwy o grysau coch nawr yn ymosod gan gynnwys Rio Booth, a mae yna gicrydd yn mynd o blaid Llansawel a byddwn nhw'n arafu pethau wrth i ni fe mewn i'r 20 munud ola ac ei lyddio tro hwn o safbwynt yr ymwelwyr. Felly Tom Walters, 2 gôl iddo fe hyn o ma. A dyma'i goliau fe ni, Eto, mae'n sgiliau arbennig gyda fo ac yn clyfar sut mae'n neud o'n gweld bod y amddiffynwr yn dod ac yn gwybod bod gallu neud o tu ôl o. Da iawn.
Ruben Davies hefyd yn gadael. A gol arall iddo fo. A Ollie Anderson a Jonathan Evans, prif sgoriwr Aberystwyth y tymor diwetha, yn syndod I bawb bod wedi symud lawr I Llansawel. Dechreuodd e'r gêm yn erbyn y Seintiau, eilydd wythnos yn ôl yn erbyn Met, ond ar y cafel eilir eto heno. A eilydd defnyddiol iawn yn rhoi dyfnder I garfan Andy Dyer. Dwi'n meddwl hynna be maen nhw wedi wneud tymor yma, ydy deall bod nhw yn angen gofod cael depth i'r sgwad nhw. A mae hynna'n mynd I helpu ti wedi gallu I wneud siŵr bod y chwaraewyr gallu dod mewn i'r garfan. A dyma Bates, twmlo i'r llawr ond dim trosedd. A dyma'r ail eilydd Ollie Anderson wedi dod o Academy Mumbles Rangers ac yna Llansawel. Sgoriodd 48 gol yn y tîm datblygu y tymor diwetha. A tîm ieuenctid Llansawel wedi bod yn sereni dros y tymorau diwetha a chi'n gallu gweld ffrwyth y gwaith. Heno mae rhaid yn wyllt o'r 10 gan Lanelli, ond I fynd nôl at Academy Llansawel. Maen nhw wedi creu strwythyr arbennig sy'n dod â sawl chwaraewr trwodd. Maen nhw'n ychwanegu wedyn y goreion, dwedwch o Bontardawe a Ffynnon Taf a llefydd fanna. A mae rhaid dweud, mae'r hyfforddwr yma Andy Dyer wedi gwneud gwaith gwych. Ac yn rhoi cyfle iddyn nhw, hyn ydy'r peth mwyaf ydych chi'n gallu gwneud. Chi'n gweld weithiau bod y chwaraewyr ifanc yn eistedd ar y fainc a ddim yn cael cyfle. Wel, mae hyn yn dangos I unrhyw chwaraewyr ifanc, os ydych chi yn cael y cyfle ac yn dangos beth ydych chi'n gallu gwneud, ydych chi'n cael siawns yn enwedig yn Llansawel. Ac wrth gwrs mae yna un lygad hefyd gan Anthony Wright sydd yn cynorthwyo Andy Dyer, achos mae ganddo fe swydd gydag Abertawe, ac os mae e'n gweld bod rhywun falle mynd I gael ei ryddhau gan Abertawe, dwi'n meddwl dod Llansawel yn cael y dewis gyntaf. Ac y ffordd arall gyda Caleb Demryd, dwi'n meddwl hefyd. Mae'n gweithio dwy ffordd da iawn ti, Mae'n gweithio dwy ffordd. A dyna beth I ni moyn, ynddo fe, bod tîmoedd proffesiynol ni yn gweld gwerth mewn danfon I chwaraewyr nhw naill ai ar fenthyg, neu os nad nhw'n cweit yn gwneud I ar lefel proffesiynol, bod nhw yn gallu camu lawr I haen uchaf pêl-droed yng Nghymru ar y lefel domestig, a falle cymryd y cam yn ôl lan. A dwi'n meddwl fel mae Ben Cabango yn rhywun sydd wedi gwneud hynna, nath o'n mynd I, dwi'n meddwl, TNS, dwi'n meddwl, a wedyn, ti'n gwybod, dal yn garfan Cymru nawr, felly mae gallu cael ei wneud, a ti'n gwybod, mae Caleb Demryn un arall sy'n enghraifft sydd wedi mynd nôl mewn I Academy Proffesiynol, so mae'n dangos bod a gallu cael ei gwneud, a mae'n rhoi hyder i'r bechgyn ifanc yma I trio gwneud hynna. A mae'r dors sylweddol sydd wedi dod ynghyd heno ar Barc Stebonheath, maen nhw wedi gweld gwledd o bêl-drod. 6 gol wrth I ni fynd mewn i'r cwarter awr ola. Mae'n edrych yn debyg fe fydd Llansawel yn cipio'r pwyntiau ac yn herio Caernarfon ar frig Uwch Gynghrair Cymru. A pwy fydde wedi meddwl am hynny? Dyma Anderson! Wel, yn symud y bêl yn gelfydd o un trod i'r llall, 19 o'd yw'r gŵr yma, mae'n gwybod lle mae'r gol. Cyffyrddiad da eto ac yn gryf I ddim cael ei pwysio off y pêl, ond wedyn just ergyd bach yn rhitho fo ac ddim ar targed. Anderson eto. Ond Price. A dwi'n credu bod Llansawel nawr eisiau cael ei trod ar y bêl, chwarae'r bêl o gwmpas, cyfnod o feddiant a rafu pethau lawr. Maen nhw'n gallu gwneud hyn nawr, maen nhw'n 4-2 fyny, just dal y pêl, wneud I Llanelli rhedeg. Maen nhw'n gwybod bod Can yn dal yn rhedeg, ond mae'n anodd iddo fo rhedeg. Ond maen nhw'n gallu ddim bod yn mor, y tempo, ddim yn gwybod bod yn mor uchel I Llansawel nawr. Dal ar y blaen o gol I yn erbyn bai Colwyn. Y Bari 2.
Hir lawr ca. Cronin yn tacluso. Mi oedd Barry ar y blaen o gol I ddim ar Barc Jenner, ond 2 gol gan Noah Daly yn rhoi pen y bont ar y blaen, a nawr mae'n 2-1 a Cafana sydd wedi cael y gol o'r smotyn. Felly y goliau, dyn nhw ddim yn pylu yma yn yr Uwch Gynghrair, maen nhw'n cynyddu 2-1 ar Barc Jenner. Mae'n siomi Llanelli heno, I fod yn onest, achos nhw'n dechrau mor dda. A wedi cystadlu gyda Llansawel. Ond nawr, jyst gobeithio y munud sydd yn weddill yn y gêm yma, I ddim rhoi pen yn nhw lawr. A dyn nhw'n eisiau mwy o sgor fel allan nhw cael yn erbyn Caerdydd. Felly, maen nhw'n gweld pethau I wella a gweithio ar o hyn hefyd. A drychwch ar y canmoliaeth, mae Herford yn cael, a dyma'r gol. O, reit trwy coesau Mike Lewis. Wel. Mi'n siŵr bod ni wedi gweld gol y mis yna. Ie, falle. Mae wedi cael hwyl heno, yn sicr. Hwyl I Herford. Ricky Lee Owen hefyd yn gadael mlaen yn ei lle nhw. Dylan Packer a Ryan George. Ryan George yn enw cyfarwydd wedi chwarae I Hwlffordd yn yr Uwch Gynghrair. Dylan Packer, 19 mlwydd eto. Academi Llansawel. Mae hwn yn amddiffynwr. Dyma fe. A dwi'n siŵr bod pobl yn cofio hefyd, ni'n sôn am chwaraewyr ifanc yn dod trwy systemau gwahanol glybiau fan hyn. Ac o ran Llansawel, wel, llon trol ohonyn nhw. Ac wrth gwrs Lee Jenkins ni, a 23 mlwydd yn gadael Hwlffordd I fynd I Gasnewydd. Mae wedi cael ei enwi'n chwaraewr gorau'r gêm a rhyw 2 achlysur yn barod yn gwneud I argraff. Will Evans dal I sgolio I Mansfield Town. Mae yna gyfle fan hyn I chwaraewyr ifanc, ond mae yna gyfle fan hyn I Llansawel. Cian Jenkins dros y bêl. Lewis yn dod amdani, mae'n cael rhywbeth arni. A mae'r cyffyrddiad ola oddi ar Lewis a fe fydd hi'n gic gornel. Nôl at y pwynt na am y chwaraewyr ifanc. Ie, a mae'n dangos bod y gynghrair yma yn cael ei gwylio gen sawl clybiau ydy yna'n fel Newport neu Abertawe neu pethau fel yna. So mae'n dangos bod y cyfle yma yn gallu bod yn stage i'r chwaraewyr ifanc yma I gweld lle maen nhw yn gallu mynd. A ydyn nhw gallu mynd yn proffesiynol neu rhywbeth fel yna. So mae'n dda I gweld, dwi'n meddwl bob tymor mae yna rwy'n di mynd I Casnewydd neu I rwle fel yna, felly mae'n ardderchog I gweld. Wel, o'r diwedd mae Ethan Can yn cael ei eilyddio a Louis Caramella Gerard sy'n camlu ymlaen. Chwaraewr profiadol sydd wedi chwarae yn yr Uwch Gynghrair gyda'r Barry, ond heno I Lanelli. Dechreuodd e'r gêm yng Nghaernarfon. Felly Can yn gadael a 10 munud yn weddill. Y cwestiwn yw a fydd e'n holliach ar gyfer Llun yn Mhen y Bont. Cian Jenkins. Llansawel yn gwthio am y bumed. Peniar allan gan Lanelli. Hir lawr ca. A'r bêl drwodd I Mike Lewis. Mae Brighton ceisio cychwyn ymosod arall yn... Wel, dyn nhw wedi gweld llawer o hwnna heno. Yn mynd I gweld tipyn o ansawdd. Y capten Hopkins yn gosod y bêl dros y ryslys. Y coesau'n dechrau blino a llain y 10 munud yn weddill a'i dîm ar ei holi o 4 gol I 2. Wel, sut wyt ti'n meddwl bydd Lee John yn edrych nôl ar y gêm hon ni a gewn ni sylwadu di mewn eiliad. Dyma Sage. Sage yn chwilio am hanner gyfle i'r gydio. Mae'n cadw'r symudiad I fynd. Dyma Ryan George. George yr eilydd newydd ddod i'r ca. A mae allan am gic gornel. Ni a Lee John. Ie, dwi'n meddwl bod o'n falch o'r rhannau o'r gêm, yn enwedig yn y
hanner gyntaf, ond hefyd mae nhw wedi bod yn well na oedden nhw yn y gêm diwethaf, so ydyn nhw'n dysgu, ydyn nhw'n gwella, dwi'n meddwl ma nhw. A mae'n gofod cymryd y positives allan o'r gêm yma a cario ymlaen. Fel nath ni deud, o Llansawel yn y safle yma blwyddyn yn ôl hefyd, felly mae'n cymryd yn bach o amser i sefydlu ei hun yn y gynghrair yma. Chi yn teimlo ffynus y drosglwyddo dal ar agor bod angen chwaraewyr ychwanegol ar Lanelli i ychwanegu dyfnder. Y croesiad at y postyn agosaf tro hwn, mae Kieran Williams yn fodlon i weld y bêl yn mynd allan am dafliad i'w dîm pen pella. Ac i ddeud y gwir, i ni weld 6 gol, Mae Llansawel yn heiddi bod ar y blaen. Wel, 2 gol hwyr i Gaernarfon a Mendes ac Adam Davies. Falle, wel, y Flint 2, Caernarfon 5. Adam Davies a Mendes a Jordan Williams wedi cael trydydd i'r pencampwyr yn erbyn Cochion na, oedd yn edrych yn dda hefyd yn erbyn bai Colwyn yn y gêm agoriadol. A 11 gol mewn 2 gêm i Gaernarfon sy'n mynd i osod nhw ar frig yr Uwch Gynghrair heno am ddechreuad i'r cofis ni. Ie, bydd Richard Davies yn hapus am hynna. Fydd wrth i fodd gan gofio wrth gwrs bod nhw ddim yn chwarae ar yr ofal y tymor hwn. Yn gorfod symud i Landudno i chwarae i gemau cartre, ond ar gau castell o nhw heno yn taro 5. Harrison Bright i Lanelli. Lawr y sianel, ond dwi'n credu bod yn mynd i fod yn rhy bell. Wedi wir. Danny Williams wedi wneud i siar o redeg. Mae fel oes nawr, yn dweud, ers iddo fe sgorio'r smotyn wedi rhyw 5 munud. Ie, a maen nhw dal yn trio mynd yn uniongyrchol ychydig hefyd, ond dwi'n meddwl maen nhw efo'r chwaraewyr oedd gen nhw yn y hanner gyntaf, felly falle maen nhw'n gofod meddwl am tacteg gwahanol. Tor digon dechrau wedi dod ynghyd ar Barc Stebonheath, a mae'n braf gweld gemau'r Uwch Gynghrair yn cael ei chwarae ar nos Wener, a hynny felly yn osgoi cael ei chwarae yr un adeg ac Abertawe, achos Abertawe fi'n credu'n chwarae Sheffield Wednesday fori. Felly 650, dros 650 yma i weld ail gêm gartre Llanelli, gêm ddarbu. A braf gweld yr ieuenctid yma hefyd. O'n i ma rhyw 2 awr cyn y gêm ni, a o tyddau a finne yn gweld môr o chwaraewyr ifanc yn cymryd mantais o'r cyfleusterau gwych yma ac Academi Llanelli yn perfformio. Ie, dwi'n meddwl mae hynna'n rhywbeth dda i wneud cyn gêm, i cadw nhw yma i gwylio'r tîm cyntaf wedna. Dwi'n meddwl mae y gema'r nos Wener yn helpu pob peth i'r clybiau yma, achos maen nhw'n cael llawer mwy o arian gyda'r pobl yn dod i gwylio hefyd. Felly, ie, dwi'n meddwl mae nos Wener efo gemau fel yma'n arbennig i clybiau llai yn y gynghrair hefyd. Mae Llanelli dal i frwydro, ond mae Llansawel yn mynd i gael ei heiddiant. Y 2 gol na yn y ail hanner, y gol hyfryd yna gan Ruben Davies yn cremanu'r bêl i mewn heibio i Lewis, ac yna sodiad gwych gan Tom Walters. Y gyfle i ergydio bêl yn tasgu allan at Danny Williams. Williams yn ceisio'r sodiad, ond Louis Bates yn cael ei drod mewn. Yma. Ollie Anderson wedi dal Hopkins yn meddwl fe. A mae'n ôl ar ei drad Hopkins. Beth wyt ti'n meddwl o'r syniad yma o chwarae 2 gêm mewn 4 diwrnod mor gynnar yn y tymor? Ie, mae'n anodd. Ti'n gwybod, os da chi efo y garfan sy'n gyda dwfn iddo fo, ond fel Llanelli, mae'n mynd i fod yn anodd iddyn nhw i ti'n gwybod, fel recofero yn erbyn dydd Llun, so mae'n mynd i fod yn anodd iawn iddyn nhw. A maen nhw'n gofod meddwl am y game plan o hynna, achos dyn nhw'n gallu chwarae gyda y tempo yna, probably fel, gyda 4 diwrnod rhwng y gema. Dwi'n eitha edrych mlaen at Dydd Llun i ddweud y gwir, achos dwi'n gweld Llansawel eto yn erbyn Hwlffordd, felly sydd wedi hanner cystel o hon. Williams i Lanelli. Bright yn chwilio am gyfle i groesi, mae wedi gwneud yn dda. Llansawel yn clirio. Hopkins, y captain. Allan i'r dde. Crysau coch yn llifo mewn i'r canol. Bydd y gol nawr yn neud yn ddiddorol. A mae'n groesiad da! A mae'n
dibeniad dewr gan y capten Alex Gammond. Yma Edi aros ar lawr. Ie, oedd o'n dewr iawn i fynd gyda'i ffen at hynna. A tho amddiffyn hyn yn dda iawn hefyd. Croesiad da, Llanelli ddim yn rhoi fyny. Maen nhw'n dal yn trio. Ond ie, cefn i benod, dwi'n meddwl, so clirio'r bel na gyda. Ond ie, i gwybod bod y amddiffynwr yn dod mewn hefyd yn dewr iawn. Sam Parsons nath dal Gammond. A'r croesiad gan Morgan Evans, yr eilydd dath i'r ca. Ddim wedi cael gymaint o lwc a hynny, ond yn braf i weld yn ymosodol, achos oedd wedi gorfod edrych ar ôl y tro gyntaf iddo fe i gael rediad ers i Hurford adael y ca. Ie, mae'n dda i gweld bod Llanelli ddim wedi rhoi fyny. Yn erbyn Caernarfon, o'ch chi'n gweld pen nhw'n mynd lawr yn bach. O'ch chi'n gweld hynna efo 6-1, ond heddiw maen nhw wedi trio bod yn mwy cystadleuol tan y munud olaf. Wedyn ni'n mynd i gael lot o gyfle i siarad y garfan o ferched wyt ti'n arwain ni, a dyma cyfle nawr. Y gemau nesaf ar gyfer y merched dan 19, ble fyddwch chi'n chwarae a pryd? Jom tan Hydref, so dyn ni o hyd mewn y FIFA window sydd yn amser hir i aros am y camp. Ond dyn ni chwarae Swister am 2 gêm just i paratoi at y UEFA qualifiers yn mis November. So, dyn ni'n chwarae y Swister yn Sbaen yn Hydref. Swnio'n gret i fi, lawr i Sbaen am ryw wythnos fach. A sut wyt ti'n mynd ati wedyn? Wyt ti'n cael cyfle i weld y garfan bob wythnos? Wyt ti'n teithio o gwmpas y Deyrnas Unedig i weld pawb? Mynd i gweld y ferched mewn gemau clybiau nhw. Trio, wneud sort of relationship gyda'r clybiau hefyd i wneud o'n hawdd i'r ferched gadael clwb i dod mewn i Cymru. Mae hwnna'n rhywbeth bwysig dyn ni'n trio wneud. Dwi'n teithio gyd o Lloegr, really, i mynd i gwylio y gemau. Ond mae'n dda i gweld nhw mewn amgylchedd gwahanol. Dere a 2 enw i ni dylen ni fod yn edrych mas amdanyn nhw nawr te, yn yr Hydref? Os maen nhw yn y garfan, os ydyn nhw efo ni neu ydyn nhw efo'r tîm gyntaf. Ond mae'n llawer o ferched dal yn y 19 sydd wedi bod gyda'r tîm gyntaf. So mae Mary Griffiths wedi bod gyda'r tîm gyntaf. Di dod nôl at ni yn Ebrill, yn erbyn Ffrainc ac y gemau yna. Ond mae hi'n rhywun sy'n gyda potensial mawr, dal y chwarae efo Man United. Wel, mae Llansawel wedi defnyddio i 5 eilydd nhw fan hyn, a nawr mae Alex Gammond wedi aros ar lawr, mae'n ergyd i'r pen, felly mae yna marc cwestiwn o ran cyfergyd, felly mae hawl, mae yna eilydd ychwanegol yn gallu dod i'r can, a dwi ddim wedi gweld hwn o'r blaen, wyt ti wedi gweld hwn? Dwi wedi gweld o mewn gemau gwahanol, ond os mae ymyn off efo concussion, bydd Llansawel hefyd yn cael sub arall hefyd. So Alex Gammond yn gadael y ca. Ni wedi chwarae y 90. Mae yna 6 munud wedi cael ei ychwanegu. Y capten, nawr cwestiwn, mae'r cwestiwn, rhaid bod mae'r cwestiwn dros a fydd Alex Gammond yn ddigon da i chwarae di llun os yna fa'r cwestiwn rhan cyfergyd. Maen nhw'n croesawu Hwlffordd. Fe oedd hi'n 2-1 y tro eitha glywon ni yn erbyn Met Caerdydd. A ni'n cael cadarnhad bod hi dal yn 2-1. Ond y gemau yn dod i'w terfyn. 6 munud wedi cael ei ychwanegu fan hyn. Bydd Andy Dyer wrth i fodd yn cadw y momentum i fynd, y momentum sy'n mor bwysig i dîm yn mynd i fod yn ddigiro wedi 2 gêm yn yr Uwch Gynghrair ni a Llanelli eto i godi pwynt. Bydd o'n hynod o hapus. Bydd o'n hapus efo sut nath y gêm dechrau, ond y mateb na, nhw wedi bod yn y sefyllfa yna eto tymor yma, felly bydd o'n really hapus efo sut maen nhw wedi troi y gêm yma o gwmpas. Mae'n ystadleuaeth gref hefyd o ran llefydd yn y tîm. Bydd angen, dwi'n credu, cylch droi rhai chwaraewyr dillun gyda'r gemau yn dod mor gyflym, ond mae wedi defnyddio i eilyddion i gyd heno.
A Llanelli dal I frwydro yn ceisio chwilio am ei trydydd gol. Louis Gerard. Mae Rio Booth yn un tal. A mae... Will Fuller yn dyrnu. Mae'n nôl ar ei drad. A mae yna drosedd ar Fuller. Ie, fi syni oedd y tro gynta, achos oedd yn cael ei pwysio y tro gynta, ond y ail nath y dyfarnwr penderfyniad. Ie, chi'n gweld o'n mynd mewn i'r cefn. Ie. Mae Alex Gammond, mae'n debyg, yn ddigon ffit I ddod nôl ar y ca, ond Iwan Arwel yn cadarnhau bod e'n ddigon da I barhau gyda'r ymgyleddwr o Llansawel. Rhag ofn bydde angen defnyddio'r eilydd ychwanegol. Felly dyna'r esboniad I chi am ba mor hir nath I gymryd I Gammond I wella o'r ergyd yna. Nawr, dyw e ddim yn iawn, dyw e ddim yn iawn I o gwbl ydy e. Na, chi'n gallu gweld yn syth pan mae'n mynd lawr fel yna, dwi'n meddwl yn syth yn gwybod bod o ddim yn gallu cario ymlaen. Dwi'n syni bod o wedi dod nôl ymlaen ar y cae, fo'n onest. Wel, gyda Gammond yn gadael a'r munudau yn mynd heibio. Dwi'n meddwl bod e'n amser I ni I gael seren y gêm. Nia Davies, os gyda ni enw? Ie, dwi'n meddwl heno mae'n glir I gweld bod Corey Herford wedi bod yn arbennig I Llansawel. Wedi cael gol a wedi creu llawer. Felly fo I fi seren y gêm. Wel, na'r ddau o ni yn cydsynio Nia yr ysgellwr twyllodrus, cyflym, llawn triciau a sgiliau Corey Herford gyda'r botel ddŵr. A mae'r cyn ddisgybl ysgol Bryn Tawen, ond ni ddim yn gwybod ni heno, tan heno I Corey Herford, ond mae wedi serenu yn yr un modd a nath wythnos yn ôl, a mae e'n rhywun I gadw llygad arno y tymor hwn. Wel, mae Alex Gammond, wel, Sam Parsons yn dale, felly oedd ddim yn disgwyl Parsons I ddod mewn yn ei gefen oedd o'r croesiad na. A mae e'n wers falle Nia i'r tîm meddygol o Llansawel. Chymod, mae pob chwaraewr, mae e'n moyn parhau, na, dwi'n iawn. A wedyn nôl ar y ca, a mae'n amlwg I fod e'n dioddau. Collodd e'r gêm yn erbyn Met Caerdydd wythnos yn ôl. A mae'n sicr wedi gwneud gwahaniaeth. Ydy hwn yn rhywbeth newydd, mae Pêl Drod yn dod yn gyfarwydd ag Nia Cyfergydion? Ie, dwi'n meddwl y peth pwysig ydy bod y tîm meddygol yn cymryd ei amser I wneud siŵr cyn nhw dod nôl ymlaen. Dwi'n meddwl ddylen nhw sort of rhithro pethau, a mae y heddiw yn dangos hynna, ti'n gwybod, nath o dod nôl ymlaen a wedyn mynd lawr yn syth. Felly, ti'n gwybod, maen nhw angen cael amser, a fel ni fel hyfforddwyr yn gorfod bod yn amyneddgar gyda hynna, a ddim rasio fo I wneud jyst cael nhw nôl ar y cae. Mae, ti'n gwybod, y welfare y chwaraewyr yn rhywbeth mor bwysig I edrych ar ôl. Ie, lles y chwaraewyr sy'n dod gynta. A dyfarnwr, wrth gwrs, wedi gofyn y cwestiwn i'r ymgyleddwr yn gynharach. Ie, a ti'n gwybod, mae hynna'n rhywbeth dda I gweld gyda dyfarnwr yn meddwl am hynna. Croesiad reit ar draws y cwrt bach, reit ar ddiwedd y gêm yn yr eiliadau ola wrth I Lanelli gwthio am I trydydd gol, ond dim lwc I dîm Lee John. A mae Ali Anderson I Llansawel yn ennill cic rydd, ond rhediad da lawr y dde, croesiad hyfryd ond neb yno I rwydro. Bydde can na, bydde wedi sgorio ni. Ie, dwi'n meddwl os fe wedi. Ond ie, mae'n dangos bod Llanelli ddim yn rhoi lan. Ac ie, mae hynny'n rhywbeth I Llansawel I meddwl am ydy, ti'n gwybod, dal I chwarae tan y chwiben olaf na, a ddim gadael siawns I Llanelli cael gol arall. A dyna chwiban ola Iwan Arwel o'r noson. Y pwyntiau'n llawn i'r ymwelwyr Llansawel. Maen nhw yn brwydro am y brig tra bod Llanelli
dal heb bwynt. Wedi mynd ar y blaen o 2-0, cic o'r smotyn, Danny Williams wedi 5 munud. Ac yna, maen nhw'n dyblu i mantais Williams yn creu y tro hwn ac Ethan Can yn rhwydo i gôl gyntaf yn yr Uwch Gynghrair. 2-0 a pawb yn meddwl bydde Lee John yn mynd yn ei flaen i falle i ennill i pwyntiau cyntaf. Ond dyma Llansawel yn brwydro yn ôl. Tom Walters wedi 19 munud ac yna Herford yn sgorio gol wych. Ac yna Ruben Davies a Tom Walters yn yr ail hanner i sicrhau bod Llansawel yn ennill y 3 phwynt heno. Mae i ni gael goliau gwych yma heno yn yr ail hanner. Ruben Davies yn curo 2 amddiffynwr cyn cremannu'r bêl i'r gornel ucha i wneud 2-2 i dîm Andy Dyer. Ac yna rhediad hyfryd arall gan Herford lawr y chwith yn troi ac yn croesi yn cael ei ben lan ar sodliad hyfryd arall gan Tom Walters yn sgorio i ail. I ni'n gorffen heno, Llanelli 2, Llansawel 4, lawr yn ni. A Dylan Ebenezer. Wel, am noson, dwi'n cael cwmni'r rheolwr Llansawel, Andy Dyer. Andy, first of all, did you enjoy that? I didn't enjoy the first 20 minutes, no, to be honest with you. But to be fair, the boys grew and grew into the game, and I think we've deserved our win. You've got some very exciting young players. It's good to watch. You enjoying it so far then? Yeah, no, absolutely. And it's nice to see them now growing week on week, you know. So, yeah, they're doing well. You mentioned the first 20 minutes. What happened in the first 20 minutes, do you think? Give Llanelli all the credit. They've started brighter than us, sharper than us, got to the ball first, and it took us a little bit of time to get into the game. And, you know, luckily for us, we were able to get 2 goals back in the first half and then go on really and be, I think, quite comfortable in the second half, kick on to win the game. Top result tonight. It's been a very, very decent start to the season compared to last season, of course. What's changed, do you think? Yeah, it's like anything. You know, we've grown, haven't we? You know, we talked about last year, I keep going back about these youngsters having to grow and learn and adapt, and they've done that. They've all worked brilliantly in pre-season, and at the moment now we're getting our rewards. Some sympathy for Llanelli as well. You were in a very similar position last season. Yeah, absolutely. It's difficult, and let's face it. The first 20 minutes today, they've got themselves in front of us, and they've made it really, really tough for us. But I think the fact that we've had a bit of quality on the pitch tonight, some individual brilliance, has really got us back into the game. And as I said, then I think we've gone on the second half and won it quite comfortably. Congratulations, Andy. See you Monday. Thank you. Thanks, to that one. guys. Brilliant. Thank you very much. Diolch iawn I Andy Dyer, rheolwr Llansawel gyda ni. Digon yn digwydd. Drama yn y bari, drychwch ar hwnna. Pen y bont wedi ennill o 2-2, neu ar y blaen, mae'n ddrwg da fi, o 2-2 yn erbyn y bari. Ni wedi bod yn enwi newydd-ddyfodiaid heno i gêm gynta yn symuno cyfyrddin. Fe sydd wedi cael y drydydd, fe sydd wedi cael y 2 hat-trick i newydd-ddyfodiaid, pen y bont ar y blaen yn erbyn y bari. Gôl hwyr. Dwi ddim ar ben yn y gêm yna. Newydd-ddyfodiaid i ben y bont. Y bari 2, pen y bont 3, Seintiau Newydd di ennill. Y balad i ennill yn erbyn Bai Colwyn, tro cyntaf Bai Colwyn golli tymor yma, a Canarfon 5-2 yn erbyn y Flint. Canarfon di sgorio 11 mewn 2 gêm. Digon yn digwydd fan hyn, a dwi'n cael cwmni 2 chreuwyr Llansawel nesaf. Mae Ruben Davies a Corey Herford gyda fi. Guys, welcome. That was fun. Did you enjoy that? Yeah, no, good. Made it hard for ourselves early on, but to get that goal back early on after going down to two goals down was good, and then, yeah. Yeah, and for you personally, Ruben, the goals are flying in this season. Yeah, no, going well so far, so long may it continue. Corey, good night for yourself as well, if I may say so. Yeah, I enjoyed tonight. Like Rube just said, now it's started off really slow, but as soon as that first goal went in, we grew into the game. Yeah, happy with your contribution as well, that second goal was some really goal. Happy. Yeah, really happy. Obviously, it's always nice to chip in with a goal, and a couple of assists was nice, yeah. Yeah, important goal as well, bringing it equalising basically, because what happened the first 20 minutes? Your manager wasn't quite sure. I think we started so slow to me, and then, like I said, as soon as that first goal went in,
changed the game for us, and then I think we stepped up then. Well, Corey, we're watching your goal now. I got to say, I'm not sure which touch was the best. The first touch, the second, the finish. Ruben can explain. What was that goal like to watch, Ruben? Hell of a goal. We see it in training all the time. The quality he has is unbelievable. So it's nice to see it out on the pitch today. It really helped us grow in the game. What's it like being part of this young squad at the minute? Oh, it's good. We're just growing and growing, and I think this is a season we want to push on. Last season was a season to stay in the league, and now hopefully make a few statements early on and push on with the league. It's great to see young players performing, but you've got to be given the chance as well. What about the manager? What does he tell you? The gaffer, he just tells us from last year, obviously, this time last year we had 0 points, and you can just see now that we've grown, come together now, and then it's a much better start already. Yeah, it must be just totally different, well, vibe around the place, because not that the pressure's off, because every game's tough, but when you're losing all those games, it must be a very different atmosphere. Yeah, no, it is. I missed the start of last season, so I'm not too sure, but to win against TNS in the first game of the season, how we did, it's just a statement win, pushing on how we are now, which is good to see, and the boys are buzzing off it. Yeah, of course, joining this year, you timed it well, really. Yeah. You're the difference. Yeah. Guys, thanks for your company tonight. Enjoyed watching that. Congratulations again. Thank you very much. Thanks for your time, Thank you guys. very much. Brilliant. Diolch yn fawr iawn iddyn nhw am fod gyda ni. Ruben Davies, Corey Herford yn fyna. Dyma'r tabl ar hyn o bryd. A fel ni'n gweld, Llansawel a Caernarfon. Y ddau yna, 7 pwynt ar ôl y gemau yma, wrth gwrs. Y ddau, wel, ddim di colli. Saint Newydd wedi colli, wrth gwrs, Llansawel yn ei curo nhw, ond wedi tal yn ôl yn y ddwy gêm ddiwetha, yn ennill yn ebyn Pen y Bont, ennill heno yn ebyn Cochion yn gyfforddus. A mae Pen y Bont yn ennill, wrth gwrs, hefyd heno. Pen y Bont yn ennill yn y Bari o 2 gôl i 2. A ni'n cael cwmni a rheolwr Llanelli nawr. Lee John, well, Lee, felt like a tough night. What do you make of that? Well, obviously we started so well, so positively to get the 2-goal lead, and then I felt when Ferry got a foothold in the game, certainly towards the end of the first half, the 2 gentlemen you just had standing here in front of the cameras just changed the game. Yeah, it must be tough. I felt a bit guilty. We're interviewing the Llansawel, the Ferry stars, the young players. You've got to sit there listening. It's a very different atmosphere, but they've got some serious young talent in their team. Yeah, of course they have. Obviously they've got, you know, close links with Swansea, and those 2 players in particular have come from Swansea City. Real quality. You know, I think Corey was the match winner tonight. I think there's no doubt about that. And then obviously, as you see, Ruben's goal as well. But there's moments in the game where we have chances as well. You know, there's I think a great save from Will Fuller to stop us going 3-1 up. And even in the second half, when we go 3-2 down, there's 1 or 2 chances that I think we should do better. 2 tough results the last 2 games. As a manager, guys, you've got to lift them. You've got to find the positives as well. What are the positives from tonight? I think there's lots of positives. We created probably 5 or 6 chances. I don't think Britain Ferry would be happy with their defending tonight. I think that game could have been 5-5. But don't get me wrong, they deserved their win and they had a lot of quality on the field. But there's lots of positives in terms of what we created. But we keep saying we've got to defend better, we've got to anticipate things better, and we've got to be braver in both boxes. Struggling with results, struggling with injuries as well. We saw Ethan Can playing through the pain barrier at times as well. Is that an issue at the minute? Obviously tonight he's rolled his ankle, unfortunate. But also like Josh Yorath, you know, Josh has got all the experience. It's the reason why we brought him to the football club. And in the first game, obviously he's had a knee injury, so that goes against us as well. But look, we're not here to make excuses. We're here to learn as a group. I thought the boys started really well tonight. There's some positives to take from the game. There's a lot of negatives from the game as well. But hopefully we'll learn week on week and we'll get better. Well, Lee, thanks very much for your time. Great to be here at Stebonheath tonight. Thanks very much. Diolch. See you Monday. More games on Monday. Digon I ddod yn Uwch Gynghrair Cymru. JD, diolch fawr iawn I Lee John. A dyma nhw y gemau. Ni sôn am Dichyn. Cochion yn cwrdd ar Flint. Llanelli fan hyn yn cwrdd y Pen y Bont nesaf. Wedyn ni Hwlffordd Caernarfon. Wel, y Cofis, mae'n golyn hedfan mewn ar hyn o bryd. 5 iddyn nhw heno, unwaith eto. 11 mewn 2. Gyn i weld os yw'n ddiffyn Hwlffordd yn gallu cadw'r Cofis allan. Mae'n fyw gyda ni ar Sgorio. Diolch am y cwmni, am noson. Dechrau da I Oel y Banc. Wel, ni chi Dichyn a drwy gydol wythnos nesaf. Hwyl fawr I chi.